Coucou. Coucou tout le monde. RIP RPG et vive la Guinée et son peuple conscient. À bas les aigris. Hein? Vive la Guinée. Vive Colonel Doumbouya, qui est fâché. Voilà. Qui est fâché? Qui est fâché? Les RPGistes, vous êtes fâchés? RIP RPG. RIP les RPGistes. Vive la Guinée. Vive Colonel Doumbouya. Et vive la France. Voilà pourquoi j'aime ce pays. J'aime trop la France. Je vous jure, ils aiment pas le foutaise là. Ceux qui ont mis Alpha Condé au pouvoir, aujourd'hui, ils ont décidé de dégager Alpha Condé. Colonel Doumbouya n'a pas trahi le peuple de Guinée. Colonel Doumbouya n'a pas trahi Alpha Condé. Il n'a pas trahi Alpha Condé. Non. C'est Alpha Condé, il a formé. Alpha Condé l'a formé, non? Alpha Condé même a trahi ses anciens présidents. Alpha Condé a trahi le peuple. Hein? Alpha Condé a trahi la jeunesse guinéenne. Donc c'est Alpha Condé qu'il faut s'en prendre. C'est pas Colonel Doumbouya. Alpha Condé a montré au peuple de Guinée, il faut gouverner autrement. Mais pour gouverner autrement, il faut trahir son peuple. Il faut ignorer son peuple. Il faut être méchant avec son peuple. Il faut emprisonner son peuple. Là, c'est contraire ce que Colonel Doumbouya veut faire. Il veut que les Guinéens se réconcilient. Il veut la paix dans son pays. Et il a tout à fait raison. Moi, je le soutiens. Il a tout mon soutien. Et je lui dis merci. Ceux qui sont fâchés là, vous n'avez qu'à vous fâcher. On s'en fiche de vous. Vous avez trop aboyé sur nous. Vous avez trop aboyé sur Facebook ici. Vous avez fatigué. Hein? Ils ont aboyé comme des chiens. Wouh, wouh, wouh. Vous êtes des moutons. Vous êtes des moutons. Aujourd'hui, ils sont fâchés. Les RPGistes là. Aujourd'hui, ils dorment plus. Ils sont fâchés. Hein? Vous êtes fâchés, non? C'est bien fait pour vous. La roue tourne, comme on dit. Aujourd'hui, c'est votre tour. Vous croyez le peuple est comme vous? Eux, ils se disaient c'était eux le peuple. Vous n'êtes qu'une minorité, je sais pas. Hein? Pour regarder les RPGistes, comment ils sont malheureux aujourd'hui. Vous êtes malheureux, hein? C'est bien fait pour vous. Voilà. Il y a un peuple conscient dans ce pays. Ils sont là, ils sont en train de dénigrer Colonel Doumbouya pour dire, oui, il est marié avec une Française. Alpha Condé a vécu combien d'années en France? Hein? Aujourd'hui, il est tombé sur quelqu'un qui est plus fort que lui. Et c'est ça, quand tu enseignes tes enfants, hein, ils vont grandir avec cette éducation que tu as donnée à tes enfants. Alpha Condé a montré à la Guinée, il faut trahir les Guinéens. Il faut les manipuler. Qu'est-ce qu'Alpha Condé même avait dit? Plus le mensonge est gros, plus les Guinéens croient. Il vous a pris pour des cons. Alpha Condé a pris les Guinéens pour des cons. Hein? Vous croyez le peuple de Guinée peut accepter ça? Des gens comme Colonel Doumbouya peuvent accepter ça? Parce que seulement il est payé? Vous pouvez dire, oui, il y a les militaires français qui protègent Colonel Doumbouya. Et alors? C'est les Français qui ont mis Alpha Condé au pouvoir, non? Aujourd'hui, ils ont décidé qu'ils vont dégager Alpha Condé. Pourquoi il va rester? Disons-nous la vérité. Hein? Colonel Doumbouya, c'est un Guinéen, non? Avant d'être français, il est guinéen, non? Pendant qu'il servait Alpha Condé, là vous étiez avec lui? Pendant qu'il était d'accord avec Alpha Condé, là vous soutenez Colonel Doumbouya? Aujourd'hui, vous dites quoi? Qu'il a trahi qui? Il n'a trahi personne. C'est Alpha Condé qui a trahi son peuple. Colonel Doumbouya n'a trahi, il n'a trahi personne. Il n'a pas trahi quelqu'un, hein. Il n'a pas trahi Alpha Condé, hein. Non, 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 il a fait son devoir en tant qu'un militaire qui sert hein, qui sert son peuple. Il est là pour servir son peuple. Donc il a fait son travail. Il a fait ce qu'il devait faire. Protéger son peuple, protéger la Guinée, protéger le peuple de Guinée, protéger les biens des Guinéens. C'est ce qu'il a fait. Alpha Condé a eu, c'est ce qu'il a mérité. Alpha Condé, de toutes les façons, il savait que ça allait finir comme ça. Alpha Condé même savait que ça allait finir comme ça. Il n'a pas voulu laisser le pouvoir. On sait que quand tu forces la situation, il y a un moment, tu finis comme ça, tout simplement. Donc, c'est lui qui a choisi cette vie-là. Alpha Condé a choisi cette vie-là. Ok ? Il a voulu gouverner autrement, dans le mensonge, dans la méchanceté, en tuant les Guinéens. Il a eu tout ce qu'il a, voilà, tout ce qu'il mérite. Il a bien mérité ça. Et même l'armée guinéenne a été gentille avec lui. Ils l'ont pas cassé la tronche. Ils ont été gentils avec lui. Je vous jure. Ils ont été gentils avec Alpha Condé. Parce que d'autres là, ils allaient lui péter la gueule. Même sa femme, elle a abandonné. Hein ? C'est Alpha Condé même qui se trahit de lui-même. Il se trahit, tout simplement. Eh, c'est comme ça, hein ? Vous croyez que le peuple est naïf comme vous ? Merci, colonel Doumbouya. RIP à RPG. Oh, aujourd'hui, ils sont fâchés, hein ? Les RPG se sont fâchés, hein ? Nous, en tout cas, on a bien dormi, hein ? Eh, on a bien dormi. Ceux qui disent que oui, attention, il est malinké, c'est pas parce qu'il est malinké qu'il est mauvais comme les autres Malinkés, hein. C'est pas parce qu'il est malinké qu'il peut pas changer la Guinée, hein. Ok ? C'est pas parce qu'il est malinké que ça veut dire il va être aussi mauvais que Alpha Condé. Voilà. Alpha Condé a enseigné ses élèves, il faut trahir la Guinée, il faut trahir son peuple. Donc, pour appliquer ce qu'il a enseigné à ses enfants, il faut commencer par lui-même. C'est ça, non ? Il faut commencer par lui-même. C'est ça. Il a bien formé à ses enfants. Il faut trahir son peuple. Il faut gouverner dans les mensonges. Il a dit, plus les mensonges sont gros, plus les Guinéens croient. Donc aujourd'hui, là, tout se retourné contre lui-même. C'est Alpha Condé qui a manipulé les Guinéens. C'est Alpha Condé qui a trahi les Guinéens. Ok ? Il était contre Sékou Touré. Il était contre Lansana Conté. Il était contre Dadis. Il était contre les dictateurs africains. Lui-même, il est devenu pire qu'un dictateur. Lui-même, il est devenu pire qu'un dictateur. Donc, il a eu ce qu'il mérite. Vous, les RPGistes là, vous avez eu tout ce que vous méritez là. Et c'est bien fait pour vous. Moi, je dis, c'est bien fait pour vous. Voilà, c'est comme ça. C'est bien fait pour vous. Vous l'avez bien mérité. Maintenant, passons à autre chose. Parce que vous ne pouvez rien faire. Si colonel Doumbouya est protégé par l'armée française, vous ne pouvez rien faire. Ça, je vous dis. Rien. Parce que la seule chose que vous savez, c'est de manipuler, trahir. C'est ça que vous voulez encore pour les Guinéens. Pourquoi trahir ? Pourquoi aller s'attaquer à colonel Doumbouya ? Allez là-bas, vous allez voir. Ah. Il est formé en France ici, hein. Ça, je vous dis, hein. Il est formé. Donc, il a plus de force que votre chef, là. Vous avez vu ? Il a mis votre papa à terre. Elle n'est pas belle, la vie. Donc, c'est pas parce que il est malinké que ça veut dire il va être mauvais, hein. Ah, il faut écouter son discours. Il faut écouter tout ce qu'il a dit là. Il faut écouter ses paroles. Après, c'est pas dit que c'est lui qui va rester au pouvoir. Ça, je vous dis. C'est pas dit que c'est lui qui va rester. Moi, en tout cas, je suis contente et j'ai bien dormi ce matin. J'ai bien dormi ce matin, j'ai bien dormi ce matin. J'ai plus de voix même. Les gens m'appellent de partout. Les gens sont contents. Hein? Fof no welti hannde. Le peuple de Guinée est content. Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Le peuple de Guinée est content. Tout le peuple de Guinée. C'est pas seulement que le peuple qui sont contents. Il y a des Malinké, il y a des Soso, il y a des forestiers. Il y a même des RPGistes qui sont contents. Hein? Vous voulez faire quoi? Vous avez quelle force pour faire quelque chose là-bas? Calmez-vous. Calmez-vous. Et si vous êtes fâchés là, il faut quitter aux États-Unis, il faut aller en Guinée là-bas, sauver Alpha Condé. Il faut quitter en Europe ici. Il faut aller en Guinée là-bas pour sauver Alpha Condé. Mais pour le moment, à part crier, à part pleurer, hein, sortir votre colère là, vous ne pouvez rien faire. Vous ne pouvez rien faire. Vous avez perdu votre combat. 11 mois. 11 mois à faire souffrir les Guinéens. 11 mois. Combien de vies ont été retirées? Combien de personnes se trouvent en prison à cause de vous? Hein? Et c'est vous qui aimez la Guinée plus que les autres? C'est vous qui aimez la Guinée? Au contraire, vous êtes les ennemis de la Guinée. Vous êtes les ennemis de la Guinée. La preuve, votre papa, on l'a dégagé. Parce que ce n'est pas un bon père pour vous. Il vous a mal enseigné. Il vous a mal éduqué. La preuve aujourd'hui, on a dégagé votre papa. Vous avez quelle force? Vous voulez quoi? Laissez-nous vivre en paix, hein. L'armée guinéenne, c'est leur travail. Si les présidents ne respectent pas leur devoir, leur engagement, dans ce cas, c'est l'armée guinéenne qui doit prendre les choses en main. Tout simplement. L'armée guinéenne est là pour protéger le peuple, non pas protéger un président. Vous, quand vous gouvernez la Guinée, vous pensez que vous gouvernez tout le monde. Non, l'armée guinéenne est là pour protéger le peuple. Et ils ont été formés pour ça, pour protéger le peuple. Donc, si tu ne respectes pas ton engagement, c'est l'armée qui va prendre les choses en main. C'est eux qui vont décider de te dégager ou pas. Aujourd'hui, l'armée qui a dégagé Alpha Condé là, c'est pas n'importe qui, hein. C'est des gens qui sont soutenus. C'est des gens qui ont de la force. Vous croyez on va s'engager dans des choses comme ça sans avoir de la sécurité derrière? Hein? Vous croyez qu'on va s'engager dans des genres de choses comme ça sans avoir de protection derrière? Ah, ne vous fatiguez pas. Ne vous fatiguez pas. Ok? C'est pas parce que c'est Malinké qui va être aussi mauvais que vous, hein, au pouvoir, hein. Laissez-nous respirer un peu. Hein? Laissez-nous vivre. Moi, je suis pour ce coup d'État. Et je suis fière de ce coup d'État. Je suis fière de l'armée guinéenne. Je suis fière de colonel Doumbouya. Parce que c'est l'homme fort aujourd'hui qui a été capable de dégager Alpha Condé. On se manifestait fatigué. Moi-même, j'avais organisé des manifestations à Paris. Hein? On se manifestait fatigué parce qu'on ne voulait plus ce pouvoir. Il y a eu trop de morts. Il y a eu trop de l'injustice dans ce pays. Il y a eu trop de choses. Il y a eu trop de victimes dans ce pays. Il y a eu trop de sang qui a coulé dans ce pays. Aujourd'hui, tous les cimetières sont pleins. Vous voulez continuer jusqu'à où? Jusqu'à finir d'assassiner tous les Guinéens? Les Guinéens ont faim. Les Guinéens ne mangent plus à leur faim. Les Guinéens ne dorment plus. Il n'y a plus rien dans ce pays. Vous voulez gouverner quoi? Vous voulez gouverner quoi? Qu'est-ce que vous avez fait en 10 ans? Qu'est-ce que vous avez fait pour ce pays en 10 ans? 10 ans au pouvoir, qu'est-ce que vous avez foutu si c'est pas venir aboyer sur nous sur Facebook? Laissez-nous vivre en paix. Aujourd'hui, c'est que si vous voulez, réconciliez-vous. C'est tout ce que j'ai à vous dire. Ok? Parce que là, vous avez perdu. Vous n'avez plus de force. Tout ce qu'on veut, c'est la paix dans ce pays. On veut une réconciliation avec les gens conscients, non pas avec des rats comme vous, non pas avec des souris comme vous. Allez suivre votre papa là-bas. Allez avec lui en prison là-bas. Allez l'aider à s'en sortir où il est actuellement. Actuellement, il vous cherche partout. Où est le RPGiste ? Vous ne pouvez rien faire pour lui. Rien de tout. Allez aider votre papa. Arrêtez de nous fatiguer sur Facebook ici. Ok ? Arrêtez, vous avez perdu. Vous avez perdu. Vous avez aboyé, fatigué pour rien. Et aujourd'hui là, aujourd'hui je suis contente, hein. Ils nous ont fait chier sur Facebook ici. Ils disaient que c'était nous les ennemis de la Guinée. D'autres, ils disaient, vous allez voir, quand vous allez venir, on va tous vous attraper, on va tous vous mettre en prison. Comme c'est vos papas qui est sur contrôle là, il faut nous mettre en prison. Vous ne pouvez rien. Aujourd'hui, c'est votre papa qui est en prison. Aujourd'hui, hein, il va goûter un goût de prison, hein. Il va goûter ça. On est content. La vie est belle, hein? Eh, Papa Condé, Papa Koro, Papa Promesse, hein? Il est parti dans son usine de pommes de terre, dans son usine de bonbons. Il est parti là-bas. Il faut aller suivre votre papa. Je croyais que vous avez des projets à construire des usines, je sais pas quoi, avec votre papa. Maintenant, vous allez faire quoi? Sékou Touré ne vous appartient pas. Ça appartient au peuple. Nous sommes libres. La Guinée est libre. Le peuple conscient est libre. Les ressortissants guinéens sont libres. On peut rentrer chez nous. On peut sortir. Ça, c'est une victoire pour tout le monde. Les RPGistes ne commandent plus en Guinée. Ils ne sont plus au pouvoir, les RPGistes. Ils ne peuvent plus rien faire. Ils sont tombés dans l'eau. Leur bateau a coulé. C'est fini pour les RPGistes. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Ne nous fatiguez pas. Arrêtez d'aboyer. Vous avez trop aboyé pour rien. Hein? Arrêtez, arrêtez, arrêtez de nous fatiguer. Alpha Condé, on l'a dégagé. Il n'est plus au pouvoir. Qu'est-ce que vous faites là, s'il vous plaît, à chanter à gauche, à droite? Ouais, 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 ouais. Notre papa, on s'en fiche de votre papa. On s'en fiche de vous. Vous avez insulté nos parents. Aujourd'hui, on a attrapé votre papa, on l'a foutu en prison. Honte à vous. Et alors, il est marié. Ɗon anndi, mi wowlana on une chose. Enen pullo, na en inni en alaa intégragol honno ka e ɗiya communauté ji, wona leydi Porto ɗo. Ko pullo hombo woni capable waɗugol wona colonel Doumbouya ko waɗi ɗo ko? Waɗayɓe ɓen suga ɗi piiji ɗo fof ko souvent ko waɗuɓe étude leydi Porto ɗo. Naatuɓe école militaire ya ɗo honno leydi Porto ɗo. Ɓay non enen en inni ɓiɓɓe men ɓe ne'idata ɓe ɓiɓɓe Portoɓe ɓen. En luttay wonde victime la Guinée. En luttay hannde, ndaare hannde. Wonɓe jooɗiiɓe ɓen fof ka réseaux sociaux ɗo hannde no luttude. Fayda ko heccuɓe colonel Doumbouya tun. Onon fulɓe ɓen, jooɗiiɓe ɓen hannde ka Facebook ɗo no luttude hannde e fii o politique maa goɗɗum changement la Guinée. On fof ɗo fayda ɗon hecci colonel Doumbouya. Mais hannde ko kanko waawi imminde Alpha Condé. Combat mo waɗu ɗon duuɓi e duuɓi. Yimɓe mon dongal wara. Hannde ko paykun waawi imminde Alpha Condé ka o jooɗi ɗon. Fii honɗun? Kanko o intégrike. Kanko o naati ka l'école français ɓen. Kanko o jombi honno jiwo maɓɓe. Ɗon sikkude ko hombo waawno waɗde ɗum e nder la Guinée fof muuɗum? Ko Colonel Balde? Ko hombo waawno waɗde ɗum ɗo fof muuɗum? Donc, sa intégraaki ka nder société maɓɓe, a waawataa heɓude wona ɗi pouvoir ji. Il faut que ye taw hara hiɗa intégré ka nder société maɓɓe. Guinéenjo gooto waawnooɗo waɗde ɗum ɗo, si wonaa Colonel Doumbouya, on alaa e nder la Guinée fof. On luttayno ɗo haa feeton. Hay so on soodino arme on yeeyi la Guinée fii bombardugol, fus ko gaynayno ɗon alaa. Disons-nous la vérité, ko hunduko tun jogiɗon. Combat ji mon ɗin fof ko hakkunde communauté. Ko hakkunde communauté, ko fii communauté, communauté, ko communauté mo on tun wonɗon luttande. Kono avancirto e nder aduna Allah, il faut s'intégrer dans la vie. Awa hannde, min miɗo welti ko mi jombindiri e Porto kon, miɗo welti ko mi heɓi ɓiɓɓe métis kon. Parce que on yi'i o gorko ɗo ko jombuɗo debbo portoojo. Français jogiiɗo ɓiɓɓe tato métis, naatuɗo l'école française ɗo, ekkiti militaire yaaga kadi France ɗo, yehi combat Mali. On faami? O hannde libéruɗo honno waɗɗo coup d'état on Mali e colonel Doumbouya, ɓe waɗi di formation ji. Ɓe waɗi di formation ji. Hannde mo kala e maɓɓe libéri leydi mum ndin. Enen kadi pullo, si hawrino hara en hiɗen ne'ude ɓiɓɓe men ɓen fii yo ɓe intégro. Akken ndin gañaneedi, innugo Porto ko heefeer, heefeer ɓuru on. Heefeer ɓura on. Raciste ɓura on. Bonere ɓurɗo, bonɗo, honno? Bonɗo ɓuri on alaa. Wala fiyoniiɗo woni victime. Hannde harayno enen pullo tigi ɗin changino ɗi piiji ɗo. Mais c'est normal parce que maninkaɓe ɓe mara mentalité men on. Kamɓe ɓe intégré. Yo ɓe intégré e nder société aduna Allah fof, ɓe intégré. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jannga e leydi Porto ɗo, ɓe intégré o kadi ka société. Enen paykun, si arii ɗo janngugo, heɓii ɗo 20 ans, ko yo puus mo, yo hooto Afrique, o yaha o jomba ton. Ko yo yaha o jomba ton, joƴƴinon ɓiɓɓe donngal ka galle makko, tawa haray étude makko waawataa continuer, ɓay haray mo mari ɓiɓɓe ko ñammina. So jombii gooto, ɓe wondii duuɓi 2, duuɓi 3, fuɗɗoɗon mo sonjude yo yaha o jomba deuxième femme. Ko annduɗo woo ko rewɓe, ko annduɗo woo ko rewɓe, doole mon ɗe fof ka rewɓe hatti. Éducation ɓiɓɓe mon ɓen fof, kono ɓe wondira e rewɓe tun. Ko ɗum ɗon tun, ɗum ɗon tun annduɗon. Disons-nous la vérité. Hannde si ɓiɓɓe men fulɓe ɓen no janngirno wona colonel Doumbouya ɗo, no intégrino wona colonel Doumbouya ɗo, ɗon sikkuɗo waawataano imminde Alpha Condé? O waaway. O waawayno immingol. Mais ɓay tun hiɗen añani, en wurda e o mentalité meɗen haa maayen. En luttay kadi wonde victime. Onon on luttay wonde victime. Parce que min vie an on déjà c'est rassuré. Min mi la leydi Porto. Ɓiɓɓe am ɓen no ɗo, Soudan du no ɗo. Tout va très bien. Tout va très bien. Mais ɓay on inni on changeta. Ɓay on inni on changeta, woto on change. Hannde onon jooɗiiɓe ɓe fof ka réseaux sociaux ɗo no luttude. Colonel Doumbouya, plupart hiɗon hecci mo. Mais hay cuurum huɗon darnana hoore mon. Projet on hay e fus on jogaaki, contrat CDI fus on jogaaki. Hiɗon jooɗi to e haala. Min ɗon kirɗalan ka Facebook ɗo. Hiɗon kirɗalan. Goɗɗo mo gaynana hoore mum, ko hombo waawi gaynango? Goɗɗo hannde, ha? Mo waawaali combattango hoore mum, réalisa projet ji mum. Hay heɓugo contrat ka o waawata wuurude aduna Allah makko fof, o waawaali heɓude. Ɗi duuɓi ɗi o yangi leydi Porto ɗo fof. Tawata hara ko oɗo immoto darto inna changeana e communauté, changeana e leydi, changeana honɗum? Kono waawɗon change ka leydi mon si wonaa haala. Dénigrego yimɓe ɓen, puusa ɓeeɗa, ɓannita ɓeeɗa. Hannde Colonel Doumbouya ko waɗi kon ko fii Guinéen fof. Hannde Guinéen fof no welti. O innaali ko fii ethnie an, maa ɗum ko fii ethnie oɗa, maa ɗum ko fii oɗa. Ko o inni mo faala paix. Mo faala paix. Mo faala Guinéen ɓe fof muɗum hannde e réconcilie Guinéen ɓe fof muɗum e wuuro. On ko mentalité Porto jogii, parce que mo wondi e debbo Portojo, mo jombi Porto. Miɗo anndi hay janngo si ko on ɗon laami, miɗo anndi, miɗo anndi Guinéen sonjotaako, sauf si hawri ara Guinéen ɓe ɓen ɓe manipule mo. Wona Alpha Condé no manipulira non. Parce que ko onon bonnata fii goɗɗo, enen Guinéen ko enen bonnata fii goɗɗo. Mais ko marɗo mentalité Porto. Ndaare Porto ɓe ɓe no ɓaama kay ka vidéo ji son ndaare on tawa ɓe suuɗi ɓaawo ton. Français ɓe no ɓaawo ton. Min miɗo annduno, tant que ɓe heɓaali goɗɗo kelɗuɗo, immotooɗo daroo taw yeeso, ɓe waawataa appuyde. Iɓe besoin hari appuygo, mais il faut que hari ɓe heɓa taw Guinéenjo kelɗuɗo, mo ɓe waawata iwtirde ɓaawo mum, fii yaltingo Alpha Condé. Ɓe heɓi on. Ɓe heɓi. Mais onon inno intégrataako. Onon son ari ɗo ko juste fii ñaamugol. Ah? Jomba rewɓe nayo joƴƴina et puis hoota ka mum la Guinée. Wuura ɗo haa maaya fure mum natte ton. Ɓe irta fure goɗɗo, ɓe watta ɗon fure mon on. Ɓay ko ɗum woni adunaaji mon ɗin. Continuerez non. On avancetaa, ça je vous dis. On avancetaa. Na on inni ɓiɓɓe mon ɓen ɓe janngidata e Portooɓe ɓen. O naadata ɓe militaire yaaga, o naadata ɓe ɗi piiji ɗo fof. On subit ces conséquences. Bon, il est quelle heure, là? Je vais pas tarder parce que hannde course ji ɗe no ɗuuɗiri lan. Allez, prends mon café. Donc, c'est bon. Dans la vie, il faut s'intégrer, hein. Mais en tout cas, miɗo welti hannde ko mi heɓi ɓiɓɓe Français ɓe, miɗo welti few. Hannde miɗo welti. Hay so ko sabu Colonel Doumbouya tun miɗo welti, billahi. Min, hannde hay so ko sabu Colonel Doumbouya tun, billahi miɗo welti. Moƴƴa non, na seeɗa. Hay so ko sabu Colonel Doumbouya tun, hannde miɗo welti ko mi heɓani Français ɓen kon. Ça, je vous dis, miɗo welti. Ça, je vous dis. Ɓay non onon inni ko hakkunde mooɗon tun wuuroton, mentalité ji mon ɗin ko hakkunde mon. Ndaare hannde kombaaji ɗin. Ko luttuɗon kon fop tawata ko o jeune jo ɗo. Miññiraawo mooɗon immoto dara. Onon koye kiikalo e fof ɗon jooɗi Facebook ɗo e luttugol mi anndaa honɗum. Fii rewɓe. Ah, fii communauté mon. Porototo. Hay communauté mon on gaynanaa ko hombo gaynanton. Min ɗon kirɗa lan on gayni lan mettutude ñan quoi. Billahi. On hersi hoore mon onon tigiri. Enen pullo en hersi hoore men hannde, ah. Hannde en hersi maninkaaɓe. En hersi ɓe maninkaaɓe hannde. Ko enen jooɗo bonna innde maɓɓe. Hannde ndaare ko paykun maɓɓe immi dégage Alpha Condé. D'un coup, enen hiɗen jooɗi duuɓi hiɗen luttude. Duuɓi cotisation ji fenandeeji. En jooɗi e wowlugo Facebook. Doole men ɗen fof ka Facebook ɗo hatti. Poro. Ndaare yimɓe njelono ka RPG. Yimɓe njelono ka RPG, fulɓe njelono ka RPG, kono ɓe waɗi. Fus ko ɓe waɗi alaa. Ɓen fof ɓe waawno dégagude Alpha Condé. Mais hay si ɓe naati ka armée, tawa ɓe suusa reedu quoi. Ɓe suusata dartagol. Ɓe suusata. Ça, c'est dommage. Billahi, ça, c'est dommage. Il est temps qu'on change. Il est temps qu'on change de mentalité. Ok? Il est temps qu'on change. Min mi wonnano. Ko ɗum ɗon tun waawɗon. Ndaare ɗo Ba Diallo. Ndaare ko yennugo tun ɓe waawi. Dormeur dans salon. Ko yennugo tun waawɗon. On hersi hoore mon. Onon koye goroy. On hersi hoore mon. Ko annduɗon wo ko yennugo debbo. Fus ko gaynuɗon ka aduna mon alaa. Si wonaa aybingo debbo. Porototo. Jooɗi to e hekkugo réseaux sociaux. Ko ɗum gaynuɗon. Hannde ko payko maninka on immi. Ah? Payngi maninka wiga. Parce que au moins on ɗon o yangike. O yehi o combati Mali. Ah? O entraînike France ɗo haa yoni. O yehi o dégagi Alpha Condé. Mais onon ko ɗum gaynuɗon. So wonaa jooɗago ɗo yenna rewɓe. Poro pantalonji mon ɗin ɗi heewa, billahi ɗi heewa. Hula reedu ɓuri on alaa. E nder Guinée en fof ko enen ɓuri hulde reedu, ko enen kadi ɓuri wonde victime. Sa yi non kadi a woni victime ko parce que ɗa huli reedu. Sa yotti, par exemple, sa yi hannde groupe no attaquude ma. A yehi a nangi chef jo maɓɓe on. A booti on ɗon. A beebini chef jo maɓɓe on. Ɗa sikkude hedditiiɓe ɓen ɓe yawoto ma. Ɓe yawtaako ma. Donc enen pullo hannde ko enen ɓuri wonde victime e nder la Guinée fof fayda. Sen immi no dartiɗen, vraiment no du'irano non, wona Colonel Doumbouya ko waɗi ɗo kon. Ɗon sikkude Alpha Condé mankayno respect. On wonayno victime. On wonatano victime. On wonatano victime. Mais ɓay suusa reedujo hay gooto alaa. No jooɗi tun Facebook. E wottugo e hoore jama on. Ça, je dis, on en a marre de ça. Éduquez vos enfants. Éduquez vos enfants. N'éduquez pas vos enfants juste pour qu'ils grandissent dans la communauté, pour qu'ils vivent pour la communauté. Arrêtez cette division. Éduquez vos enfants pour qu'ils soient intégrés dans toutes les sociétés du monde entier. Pour qu'ils soient intégrés dans toutes les sociétés du monde entier. Éduquez vos enfants. Éduquons nos enfants. Apprenons à nos enfants de vivre avec les autres et d'aimer les autres, de lutter pour les autres aussi, non pas que pour vous. Non pas que pour vous. Disons-nous la vérité. Changeons cette mentalité dès aujourd'hui. Nous sommes là pour le changement. Commençons à changer dès aujourd'hui. Dès aujourd'hui. Ouvrons nos esprits. Ouvrons nos esprits. C'est tout ce que j'ai à vous dire. Ouvrons nos esprits. Udditen mentalité ji mon men ɗin, intégro ɗen enen kadi e nder société ji ɗin fop. On faami? Udditen hakkille men ɗen, intégro ɗen e nder société ji ɗin fop muɗum. Bon, faut pas regarder ma jupe, hein. Voilà, comme ça. Hein, sinon vous allez avoir un gros bouton ici. Donc voilà. C'est comme ça. Mes enfants, ils vont pas lutter pour vous. Vous n'avez qu'à crever si vous voulez. Je m'en fous. Mes enfants, ils vont pas lutter pour vous. Vous êtes même pas capable de lutter pour vous. Hein? C'est qui va venir lutter pour vous? Vous n'êtes même pas capable de s'en sortir, de lutter pour vous. Vous attendez toujours que les autres fassent les choses. Vous êtes incapable de faire vous-même. Voilà le résultat. Avant que les autres fassent pour vous, vous allez souffrir des années et des années avant que quelqu'un d'autre fasse pour vous. Voilà. C'est comme ça. Il n'y a pas plus lâche que nous, les Guinéens. Combien d'années on souffre dans ce pays? Combien d'années on souffre dans ce pays? 10 ans, on souffre. 10 ans. Tous ces mois passés là, on n'a rien fait. Il fallait que le colonel Doumbouya fasse quelque chose. Et moi, je suis contente de lui. Je dis merci. Merci à l'armée guinéenne. Ils ont fait tout ce qu'ils devaient faire. Leur devoir. C'est ça une armée. Voilà. Un jour, j'avais fait une vidéo, j'avais pleuré sur l'armée guinéenne. J'avais appelé à l'armée guinéenne d'agir, de faire un coup d'État. Je me rappelle, c'était le soir, j'étais devant ma télé. J'ai fait un live, j'ai pleuré, j'ai mis la musique, comment on appelle, chanson nationale, là, le truc pour les militaires, là. J'avais pleuré, j'avais pleuré pour que les militaires puissent prendre les choses en main. Aujourd'hui, là, cette prière-là, Dieu a réalisé. Dieu a réalisé cette prière. Dieu a accepté cette prière. Il y a eu un coup d'État. Donc, il est parti. Votre papa est parti. Je suis contente. C'est l'essentiel. Mais les bons parleurs, là, fermez-vous. On est fatigué de vous entendre. Ɗuuɗa haala ɓe, yo ɓe ombu hundukooji maɓɓe ɗin, fus ko ɓe gayni alaa. Fermez-vous. On vous a assez entendu. Vous avez rien fait. L'enfant fort, là, lui, il est venu, il a tout changé. Fermez-vous. Ok? Soyons sur le même chemin maintenant. Sur la réconciliation. Voilà. Voilà, c'est ça. Tout ce qu'on sait, c'est de s'insulter entre nous, se victimiser, demander de l'aide. À gauche, à droite, tu vois un malade peul sur les réseaux sociaux qui demande d'aide à gauche, à droite. Parce qu'il n'y a pas plus pauvre que nous. Nous-mêmes, on ne se soutient pas. Disons, moi, je suis peul, hein. Mais, franchement, ce que je vois dans notre communauté, là, ce n'est pas normal. C'est pas bien. C'est pas bien. On a été les plus victimes dans ce pays. C'est nous qui aurions dû se... Tout ce temps, on n'a rien fait. On est là à se victimiser, toujours à se victimiser, toujours à se victimiser. Honte à vous. Honte à vous. Regardez votre petit frère, le travail qu'il a fait. Votre petit frère avec ces hommes-là, regardez, tout cela parce qu'il est intégré avec les Occidentaux. Tout simplement parce qu'il est intégré. Il n'est pas comme vous. Il n'est pas comme votre mentalité. Alpha Condé, au début, il était intégré aussi. Il a réussi à manipuler les Guinéens jusqu'à prendre le pouvoir. Après, il a fait comme les Guinéens. Parce qu'il se dit, avec mon comportement de blanc, avec ma mentalité de blanc, je ne peux pas gouverner comme ça les Guinéens. Les Guinéens sont tellement têtus. Les Guinéens aiment tellement les mensonges qu'il faut être comme eux pour gouverner la Guinée. Et c'est ce qu'il a fait. C'est ce qu'il a fait, Alpha Condé. Il se comportait comme les Guinéens. Il se comportait comme les Guinéens. Donc là, Colonel Doumbouya est venu pour le dégager. Donc c'est bien fait. Voilà. Colonel Doumbouya ne va pas faire du mal à Alpha Condé. Non. Je pense pas que c'est un homme méchant. Il veut juste sauver son peuple. Aujourd'hui, tous les Guinéens sont contents. Donc, pensons à l'avenir de la Guinée, mais arrêtons de parler pour rien. C'est ça qui m'énerve. Les gens sont assis sur les réseaux sociaux, sur Facebook, aboyer matin, midi et soir, parler pour rien. Mais ils sont incapables de faire ce que Colonel Doumbouya a fait. Combien de personnes sont sorties à lutter le matin, midi et soir? Moi, j'attendais de ça d'un vrai homme qui est capable d'aller dégager Alpha Condé de Sékhoutouréya. Et ça, c'est Colonel Doumbouya qui a fait ça. Les autres là, vous êtes des bons parleurs. Rien de plus. Des bons parleurs, que tu sois Peul ou Soussou ou Malinké là, n'importe. Toi qui n'as pas agi, toi qui n'as pas fait comme Colonel Doumbouya, tu n'es qu'un bon parleur. Mais Colonel Doumbouya, lui, il a eu le courage, il a fait. Oui, il a pris des risques, il a fait. Ah, c'est comme ça, hein. Donc, il n'a pas trahi le peuple de Guinée, hein. Il n'a pas trahi Alpha Condé, hein, Colonel Doumbouya. Non, non, non. Ils n'ont pas trahi Alpha Condé, ils ont fait leur devoir, ils ont fait leur travail. Ils ont fait leur travail, disons-nous la vérité. Ils ont fait leur travail, tout simplement. Il n'a pas trahi Alpha Condé. Non, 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 non. Et il faut envoyer le lien. Je peux pas vous prendre si vous envoyez pas le lien. Voilà, d'intervenir de haut et de lien. Enen tigi ren hersi hoore men. Disons-nous la vérité. En sonki, ah. Min tigi ren, min o manifestation ka ambassade France ɗo, na min organise no mo. Na min noddi jamaa on fof ka Facebook, na min fixi date on. Na min holliti en premier, jonni rendez-vous, et puis fof non immi wowli fii mum fof wari kadi. Ko min wanno ɗum ka. Donc voilà, ka FNDC mi yawno ka. Mi yawno ka manifestation ji fof. Mais fof no jooɗi e haala. E haala, e haala, e haala, e haala, e haala. Haala tun waawɗen, haala tun. Min kan haala men mettitii lan. Ko mi yi'ata on ɗon jooɗi réseaux sociaux, wowla, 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 beppeeji ɓuri on alaa. Billaahi. Beppeeji ɓuri on alaa. Poro, sino haray no en heɓiino goɗɗo e mooɗon waawɗo immagol yaha Lagine, waɗa ɗin piiji ɗo fof muɗum. Maa ɗum ɓe militaire ɓe, honno, fulɓe wonuɓe Lagine ton, haray no ɓe heɓiino courage waɗugol Colonel Doumbouya ko waɗi ɗo kon. Ko maninkaɓe ɓen tun suusi reedu, ko maninkaɓe ɓen tun suusi waɗugol ɗii piiji ɗo. Jooɗoɗen non inne, e, ko maninkaajo kadi nani, ko maninka, mais ko kamɓe tun suusi reedu, ko kamɓe tun waawata waɗde ɗii piiji ɗo. Si pullo kadi no suusuno reedu, waawayno waɗde ɗii piiji ɗo ka. Si pullo no suusuno reedu, waawayno waɗde ɗii piiji ɗo. Mais pullo suusaa reedu. En luttugol ka Facebook ɗo. Toujours victimisagol, toujours, toujours. Disons-nous la vérité. Min haala mon kam mettitii lan ka Facebook ɗo. Toujours no jooɗi ɗo e victimisagol. Toujours. Allô? Yo, allô? Oui. Bonjour, sister. Oui, tu vas bien? Oui, ça va, et vous? Ça va. Anno famille on no e jam? Jam tun, alhamdulillah. Onon goy? Ya, ça va, nani, alhamdulillah. Ya. Non, c'est à propos ko wonɗa kon wowlugol. Mi faalaa tun ɓeyditugol ɗon seeɗa. E piiji goo no ton, ko non woniri. Kono piiji goo kadi hino ton. E so yii oɗo waawi waɗde ɗum ɗo, anndu fayda honno waawɗo waɗde ɗum ɗo, ko ɓattiiɗo Alpha Condé tun waawnoo waɗugol ɗum ɗo. Kono eɗen suti situation, gila Alpha Condé laami, himo fottini fayda fulɓe ɓe. O anndi. So, ko ɗum wonaa innugol awa horay honno ko foofere fulɓe woni waɗde ɗum. Parce que waɗugol en honno en coup d'état sifa ɗum ɗo. Non, anndi ko no waɗi ɗum ɗo? Anndi ko no waɗi ɗum ɗo? Ko parce que honno Colonel Doumbouya mo ɓadi plus français ɓen ɓuri Alpha Condé. Parce que fii honno entraînement ji makko ɗi o waɗi ɗi ɗo. O combatani français ɓen kadi. Deuxièmement, yiɓe anndi, parce que hay so communication ɓe rewa, ɓe waawno rewde e ɓeyngu makko, ɓe feƴƴina message ji ɗin, hara Alpha Condé anndaa. Tout cela parce que mo jombi jiyo maɓɓe. A faami? Donc, ɓe hooli kadi oo ɗoo, o waawataa ɓe trahisude, parce que mo jombi jiyo maɓɓe, mo mari ɓiɓɓe métis kadi. Donc, ɓe hooli oo ɗoo, o waawataa ɓe trahisude. Et puis, ɓe ɓaawo makko kadi, ɓe sutini mo. Sa ndaari ka vidéo ji, a yi'ay ɗum, a yi'ay militaire ɓe portooɓe buy no ɓaawo makko, français ɓe. No ɓaawo makko ton. Min mi yi'ii vidéo on, no ɓaawo makko ton. A yi'ay ko woɓɓe ɓen hara no ɓe maski moƴƴa non, oui. Ɓe maski moƴƴa, ɓe suuɗi hoore maɓɓe, mais ko kanko ɓe feƴƴini yeeso. Mais fayde ko français ɓen immini Alpha Condé. Mais fii immingo Alpha Condé, tawi hari fof ke ɓe heɓa taw ɓadiiɗo Alpha Condé mo ɓe waawata waɗde confiance. Sa yii non ɓe ƴetti oɗo, oɗo no jombi jiyo maɓɓe. Oɗo no jombi debbo porto. Ko ɗum min mi woni haalugol, awa, ayi Alpha Condé jonnino mo possibilité ɓattagol mo. Oui, bien sûr, mais no woodi buy ɓattiiɓe mo non. No woodi buy honno ɓattiiɓe Alpha Condé, mais hari ɓe heɓaali confiance e hoore ɓen ɗon. Ko oɗo ɓe ɓuri heɓude confiance. Ko fii ɗum no waɗi min ni piiji goo ko wonɗaa ko wowlugol, ko non woni, parce que il est intégré. Himo anndi. Himo intégré. Jooni non, min kam mi monani en ɗon, enen Fulɓe ɓen. Enen en alaa intégragol, en neeɓay leydi Porto ɗo, wonen ɗo duuɓi, saloɗen intégragol, saloɗen naadugol ɓiɓɓe men ɓe nder ɗi leydiiji ɗo, wona ka armeji ɗo, honno, wona leydi Porto ɗo, par exemple, ɓiɓɓe men iɗen ne'ude ɓe ɗo ka. Mais est-ce que eɗen naadude ɓe ɗo fayda ka militaire yaaga? Ya, ɗum ɗon ko non woniri. Min ko ɗon min mi monani en, en fait, parce que sa intégré ke, a waaway golludude e Porto ɓe ñande ko a heɓoyay feere no gollira ka leydi maaɗa. Hannde no wonirno ɗen nin victime, si hawrino hara Pullo no ɓadino Français ɓen, no ɓadino Alpha Condé, a sikkude ɓe immintano on ɗon ɗo e ɓe imminde oɗa? Haray no hettino victoire men on. Mais en alaa ne'ude ɓiɓɓe men ɓe fii yo ɓe intégro e nder ndi leydi, fii yo ɓe janngude e Portooɓe ɓen, ɓe yaha ɓe waɗida stage e Portooɓe ɓen, ɓe naata ka armeji maɓɓe, ɓe heɓa kamɓe kadi ñande goo ɗo ɓe dartoro ka meɗen. Min ko ɗon min mi monani hoore men quoi. Ya, kono sengo kadi ɗo annditugol wano ay gila nde ma fayda ɗum on fuɗɗi, enen Pullo hiɗen tampina tun dagine. Mais hiɗen tampina parce que ko enen ɓuri foofude e nder nokkeeli ɗin fof muɗum. Fii honɗum min numa on n'est pas intégré. A yi o anngal intégrago ɗum kutta en adunaaji men ɗin. Parce que on est isolé entre communauté. On est isolé entre nous. Combatji ko waɗeten kon fof ko fii communauté on, ko fii communauté on, ko fii communauté on. Sensibilisation ji fayda ɗi nanata ɗon ɗo fof ka réseaux sociaux ɗo, ko fii communauté on, ko fii communauté on. Na fii Guinéen fof de, na fii woɓɓe goo. UFDG min nay ko fii Guinéen fof parce que fof no nder ton. Ya, kono sa daari a tawi manifestation ji ko wona ko waɗeede fof, plupart de honno immotooɓe ɓen a taway ko honno ko Fulɓe ɓen kadi woni immagol. Anndi, mais anndi gila law enen en alaa pouvoir. Sa yi ko enen tun woni immaade ko parce que en mara pouvoir ɓaawo ton. Ay mani kaɓɓe kamɓe ɓe immotaako ka. Mais a yii, si hewti nokku goo ɓe immoto direct. Parce que maninkaaɓe ɓurɓe ɓen fof honno no joginoo pensée comme Alpha Condé no Parce qu'ils sont intégrés, parce qu'ils sont intégrés, intégré gang, honno, l'intégré, bon, bref, j'arrive pas. En fait, il faut se intégrer avec les Occidentaux. Sa intégraaki, a waawataa waɗde suga ɗi piiji ɗo. Maninkaaɓe ɓen no intégré en ɓuri, maninkaaɓe ɓen kamɓe ɓe woni intégré ka leydi Portooɓe ɓen ɓuri en enen. Disons-nous la vérité. Non, ko non woniri, kono wata ɗum anno kadi, anndi sa inni a généralise fof, haray ɗum annaaki. Parce que non, lan anndi Fulɓe buy, no woodi Fulɓe buy kadi intégré ɓe ɗum ɗon. He, iɓe intégré, mais fus ko ɓe gayni alaa. Hannde ko enen ɓuri marde jawdi. Si ɗen faalno o combat ɗo yo stop non, depuis neeɓi haray no en arrêtino ɗum. Ɓay na feere mankiri en. Ko ɗum non kadi. Ya, ko fii ɗum non min ni fayda ɗum ɗo fayda ko waawno tun ɓattagol pouvoir Alpha Condé tun waawno waɗugol ɗum ɗo. Mais si ɗen intégrino ka leydi Portooɓe ɓen, in ɓattotono Alpha Condé sans problème. Mais intégraaki, c'est ça le problème. Tant qu'on n'est pas intégré avec les Occidentaux, on ne pourra jamais avancer dans notre pays. Ñande, en fait, goɗɗo no duwa miijitaade kadi fii ñande goo, na saay ka wuurɗaa ɗon tun de. Donc, ɓiɓɓe men ɓen, par exemple, enen ɗo hannde, ɗen duwa naadude ɓiɓɓe men ɓen e nder wona ɗi piiji ɗo fof muɗum. Parce que ñande goo, si hawriran hara ɗe mari pullo gooto ɓadiiɗo honno Emmanuel Macron, ɓadiiɗo honno président John États-Unis, maa ɗum nokku goo, wonɗo gollude ka Union européenne. Ɗa sikkude ɓen ɓe fof maɓɓe ɓe dartotonoo ko? Kono hino ton jaaja. Ɗum non hay Amérique. Amérique ay, ɗum ma buyno ton fu. Honno Fulɓe buyno ton wano wonɓe ka armée américain, ma wonuɓe fayda ka innete ka gouvernement américain hay. Anndi. So, mais kono ɗum ɗo, c'est ko ɗo ɗum annini ɗo kon, no waawa wonde ɗum ɗo jonna yimɓe buy exemple. Anndi. Et puis kadi, accen toujours jugegol maninkaaɓe ɓen kadi. Accen kadi toujours innugo, a maninkaaɓe no boni maninkaaɓe. Parce que oɗo ko waɗi ɗo ko na fii maninka tun o waɗani de. Na parce que kan non ko maninka woni hara imo boni wona maninkaaɓe hedditiiɓe ɓen. A faami ka? Donc enen kadi, change mentalité seeɗa, accepte yimɓe ɓe no ɓe woniri non, en fait, no Allah muuyirani ɓe yo ɓe wuurir non, accepte yimɓe ɓe no ɓe woniri non. En waawataa changer de aduna on fof. Mais essayons de s'intégrer, en fait, avec les gens de chez nous, avec les Malinké, avec les Soso, avec les forestiers, parce qu'eux, ils sont beaucoup plus ouverts d'esprit que nous, les Peuls. Donc, soyons intégrés aussi en Occident. Wona portooɓe ɓe wote innu enen ko heeferɓe, en waawataa wuurdude maɓɓe, ɓiɓɓe men ɓen janngidata e maɓɓe, maa ɗum ɗo, enen ko hakkunde meɗen tun. Accen kadi ɓiɓɓe men ɓen ɓe jannga, ɓe yaha jusqu'au bout de leur étude ɗo e innugo ɓe yo ɓe jombane, ɓe joƴƴinane ɓeynguure ka suudu. Ya, ɗum ɗon anndi on ko waɗugol on combat ɗum, ɗum ɗon kadi c'est piiwun on kun, c'est honno très important. Kono anndi a waawataa innugol a ɗumanoto aduna on fof. Anndi fii kala ko en, honno, fii kala ko en fulɓe, a waawataa innugol ko fulɓe ɓen fof waawa wonugol ini. Anndi, parce que no, so haray so, honno, sen waɗiraa non, sen waɗiraa non, e luttay wonde victime Lagine. Ñande waɗi toy boum kadi ko enen wonoyta victime encore. Ɗum ɗon kadi mi fenantaama de, sen changeali mentalité, intégro ɗen. Hakkunde e Allah, mi wondiran e Allah, e luttay wonde victime e nder Lagine fof. Parce que hiɓe anndi hiɗen ɗuuɗi haala, mais en maraa action ji. Hiɗen mari jawdi, mais en okkataa. En jonnindirtaa juuɗe. Hiɓe anndi. Enen ko annduɗen ko manifestagol, manifestagol, manifestagol. Ce n'est pas suffisant. Il faut trouver d'autres moyens. En fait, ko mi woni yewtirde fii ɗum ɗo, miɗo anndi miɗo sattinani on aduna on. Miɗo anndi miɗo satti, honno haala an ka no muusi, no muusude on. Mais disons-nous la vérité, si en lutti manifestagol tun, manifestagol tun, ko enen honno ɓurata wonde victime. Ndaaru Maninka ɓen, est-ce que ɓe manifestike? Mais hannde ko Maninkaajo ari dégagé Alpha Condé ka, paykun kadi ka. Yeah. Non, anndi ɗon kono sa daari kon sengo no a taway Maninka ɓen no gasa no waawa wonde presque 80% hino ɓaawo Alpha Condé hari. Anndi. So, ko ɗum ɗon kadi ɗum ɗo. Awa, tant que enen kadi en changeali o façon ɗo, ko Maninka ɓen tun luttata wonde ka pouvoir. Ça, je vous dis. Mais fii en laamu ñande goo, en waawa change piiji ɗin, fuɗɗoroɗen ka mentalité ji. Accepten kala goɗɗo no wa'iri, wo no wa'iri. Accen jugego yimɓe ɓen. Accen innugo ko enen tun woni julɗo, maa ɗum ko enen tun waawi huunde. Accen ɗum ɗon. Parce que action ji ɗin, on n'est pas là-dedans. E min, mi yi'ay action ji buy ka Facebook ɗo, parce que honno mi daaray ɗo yimɓe buy, surtout an, honno mi daarte vrai vrai. Kono min ko ɓuri ko, min ko minata yimɓe ɓen, yo ɓe accu fayda, honno, ɗum nanagol ko yimɓe ɓen woni kon ko mantugol. Parce que honno, a waawataa innugo yimɓe ɓen fof waawi wonugol gootum. So yimɓe goo no ton, ko ɓe aranta ɗo fayda ko e ekkutugol tun, maa ɗum fii tun haalugol haalaaji bonɗi maa hiwgol fiɗa waɗde combat fii goo, ɗum annoo ɓe faala minimisugol on tigi. Anndi. So, honno ngon sengo ɗon, on tigi non no duwa waɗde hara konsindiraali ɓe yimɓe winndayɓe ɗum hay. Parce que, honno, fanni on tigi no konsindiri ɓe no jogi Non, min na yimɓe arayɓe ɓen tun winnda ka page ɗo. Miɗo yiwde page yimɓe hedditiiɓe, miɗo yiwde kadi action ji ko ɓe woni waɗde ko miɗo suti fof muɗum. Mais billahi, fii en perdu o combat ɗo. Parce que min nay en perdu o combat ɗo. Ɓiɓɓe men ɓen ɓe waraama pour rien. Bon, ɓe waraama pour rien. Non, Alpha Condé imminaama hannde ka woni ɗon. C'est pas pour rien. Mais ce que je veux dire, enen ko en waawaali waɗde hannde ko colonel Doumbouya waɗi ɗo ko min no muusilan seeɗa. Parce que ko enen ɓuri wonde victime. Si ɗen faalano waɗde ɗum ɗon tun, en waawayno waɗde ɗum ɗon. Mais en heɓaali on moyen ɗon, on pouvoir waɗugol ɗin piiji ɗon. Mais côté kadi intégragol ngol, ɗum ɗo kan no mankiri han. Parce que si wona colonel Doumbouya ɗo en intégraaki, o waɗaano ɗi formation ji ɗo, o gollidaano hono e militaire ɓe ɓen France ɗo, maa ɗum no gasara o wondaano e maɓɓe ga. A sikkude ɓe ɓannitayno mo fii waɗugol ɗi piiji ɗo? Non, ɗum non de kadi. Ɓe waɗata parce que confiance e haray alaa ton. Mais sa yii ɗum ɗo ɓe waɗi ko parce que déjà o waɗi formation ji makko ɗin fof ka leydi maɓɓe. Imo jombi jiwo maɓɓe. Mo mari ɓiɓɓe makko ɓen ko français. Donc ɗo hiɓe hooli mo vraiment, hiɓe anndi ɗo o waawata accude ɗon ɓeyngu makko, ɓiɓɓe makko ɓen, o trahisa leydi ndi. Donc c'est ça que j'essaie de vous faire comprendre. Mais sa inni enen hay ɓiɓɓe men heɓaaɓe ɓen ɗo, na eɓe wonde e maɓɓe, na eɓe janngude e maɓɓe, hay ka lekkol, na eɓe juude e maɓɓe, na eɓe ñaamude e maɓɓe. Non, kono ɗum non ɓayna fen, min mi alaa yi'ugol waɗɓe, min No woodi wonɓe waɗde ɗum. Min no woodi wonɓe waɗde ɗum. Billahi no woodi. No gasara non, na fow de ɗum ɗon, na fow woni waɗde. Non, non, non. Non, non, na fow, mais no woodi wonɓe waɗde ɗum. Billahi no woodi. Non, quand même, min ko minnata ma tun, il faut, combat ko watta o, sabu yimɓe ko windata commentaire ji ma. Non, na sabu de ko yimɓe woni windude, min mi woni yewtude ko sabu ko mi woni yiwde kon. Ko mi woni yiwde kon. Haala men kan no ɗuuɗi ɓuri action ji ɗin. Ko fii ɗum non mi wonino, ko fii ɗum non mi wonino on tigi woni no waɗde combat, hatta on tigi kontina combat ma kon. Anndi, no waawa wonde un jour sa honno, no waawa sa sanjugol un jour, anndi. So hara on tigi konsindiraali jamma wingil, ukko fayda e honno e piiji goo hino ton, fayda ko yimɓe haalata on tigi, ko on tigi ƴetta ɗum ɗon haa honno dépasse o haaleeji goo, ko duwaaka haalde anndi. So, ko fii ɗum fof mi woni yiwde kon de, mi woni wolde. Miɗo anndi noon no muusi, hein, mais je vais pas vous mentir, hein. Si on refuse de s'intégrer, on va jamais avancer, hein. Non, ça, je vous mens pas. Miɗo anndi noon kadi ko mi woni yewtude kon. Si on refuse de s'intégrer avec la société actuelle, on n'avancera nulle part. Ça, je vais pas vous mentir. Ko mi woni waɗirande ɗum ɗo, miɗo anndi kadi si muusi no gasa yimɓe ɓe miijitoto quoi, tu vois, non? Yeah, ko ɗum no, ɗo jooni hiɗen tottori Allah taw yo ɗum ɗo sanzani en taw. No waawa wonde, Non, change, min mi sikki ñan no gasa ɓe jonnita e laamu ngu El Hadji Cellou Dalein. Si hawri to hara, ɓay miɗo anndi Français ɓe no ɓaawo ton. Sa ndaari miijito une chose, neeɓaali ambassade on, no France, ɓe yawno ɓe rendre visite El Hadji Cellou Dalein ka. Donc, moi, je suis sûre que no gasa ɓe jonnitay mo laamu ngu. So a yii ɓe waɗii ɗum ɗo, ɗo timmaali hay ennan, no gasa hara ko fii jonnitugol mo laamu ngu. Min ko ɗum ɗo tun min mi torii yo ɓe jonnitu mo laamu ngu. A faami ka? Parce que le mérite. Anndi yimɓe ɓen ko woni anndaali ɗo, anndi Afrique ɗo fayda, e mi tentini pays fo francophone ji ɗi. Fayda a waawi laamagol ɗo wo si a gollidi e fo français. Merci. Ko ɗum ɗon non mi faalaa yewtude. Français si seeɗa, mais ɗum ɗon, min nata ñande goo no waawa. Kono fenɗo ɗum no, honno wonaa possible. So tawi o coup d'état waawi fonctionnugol ɗo, ɓay français ɓe ɓen hino ɓaawo mum. Kala coup d'état waawɗo fonctionnugol Afrique, anndu fo France no hino ɓaawo mum. Et puis Alpha Condé, hakkulan, Alpha Condé ko français jo. Oo ɗoo kadi ko français jo. Gooto waawataa no imminde Alpha Condé si wonaa France. France, gooto, ko ɗum. Min ma min nde ñande mi jooɗino mi yewtidi e goɗɗo wonɗo gollude ka ministère. A faami? Ka koto moodi an ko mi yehi vacances ɗon. Mais ko ɗon min hiiri ɗon vers 4 heures du matin. Parce que ko moodi cousine ɓeyngu koto moodi an. Donc, ko ɗon min yewti ɗon, kanko tigi o inni lan, ah, ndaari meɗen wolde fii politique Guinée, Mali, tout ça. Kanko tigi o inni lan, tant que enen Guinéenɓe ɓen feƴƴaali taw yeeso, kamɓe ɓe waawataa appuyude ɓaawo ton. Il faut que ɓe heɓa taw goɗɗo feƴƴoowo yeeso. A faami ka? Il faut que ɓe heɓa taw goɗɗo feƴƴoowo yeeso. Si ɓenni wonaa kamɓe doit en wallude, en fait, ko peuple guinéen on doit d'abord dartaade. Si peuple guinéen on dartike, honno en heɓii feƴƴoowo yeeso, kamɓe tigi ɓe waaway appuyude. Mais ce qui s'est passé aujourd'hui. Ko ɗum ɗon, kono problème on, wonɓe ɓen fayda, honno minnata Guinée on, honno, anndi gouvernement on hulɓinino yimɓe ɓen haa jooni mo kala honno suusta. Parce que min ko mi yiɗo, honno ɓe yimɓe yaltunooɓe ñande Alaji Sellu e honno arno ko, honno Conakry. Hara no ɗum ɗon fof kadi immino, yalti ñande ɓe déclaruno ɗum on. Hara no changement o waɗino. Hara no waɗino. Hara ñande o ñande ɓen no fof immoto. Hara no waɗino. Hara changement waɗino. Kono mo kala soki ka suudu mum no habbi, no habbi, no habbi. So jooni ɓe habbike, haa jooni no oɗo waɗde on ari waɗi ka. Hiyama, c'est possible. C'est ça. Ko enen ɓuri dartaade, ko enen ɓuri waɗde ɗi combat ji ɗo fof, hay manifestation ji ɗin, ko enen ɓuri wonde victime. Mais hannde ko goɗɗo go jooɗinooɗo ka koye muɗum, tranquille, no ndaarde en enen. Ko wonɗen poco pocanaade fof muɗum. Hannde ko kanko immi doyi, ari waɗi huunde nden. Gooto anndaa hari mo waɗde ɗum. Hay Alpha Condé anndaa. Et puis kadi o hay no gasa yimɓe buy, plus ma majorité yimɓe buy hari anndaa o hay. Non, yimɓe ɓen hari anndaa mo, mais français ɓen kamɓe hari ɓe observi mo ñande défilé on. France on hino anndi mo ko Guinéen ɓe mo woni innugol. Fayda buy ko Guinéen ɓe ɓen gooto anndaano mo. Gooto miijotonoo ko oo ɗoo waɗayno ɗum ɗoo. T'imagines? C'était une surprise totale. Awa ko ɗum ɓiɓɓe men ɓen, ne'ugol ɓe kadi Occident ɗoo, ɓe intégré e nder société ji ɗin no moƴƴi haa non, parce que ɓe wuura e nder discrète. A faami ka? Ɓe wuura e ɓaawo ton ka nder coin ji ton, ɓe waɗa étude ji maɓɓe ɗin, mais en même temps kadi haray ɓe observe ko woni feƴƴude kon. Si oo ɗoo alaano ɗoo, français ɓen ko hombo ɓe imminayno e feƴƴu yeeso? Oh, alaa, alaa, mi hoolaaki goɗɗo goo hino ɗoo feƴƴu. Awa. En tout cas, enen jooɗiiɓe ɓen leydi Porto ɗoo, ne en ɓiɓɓe men ɓen fii yo ɓe intégro e nder société ji ɗin fof. Woni ka ballon, woni ka armée, woni nokkeeli ɗin fof muɗum. Ne en ɓiɓɓe men ɓen fii yo ɓe intégro. Non, ɗum non ko woni, ko intégration, ko ɗum woni e Ainsun ɗo. C'est la solution de tout, de tous les problèmes. Ya, anndi goɗɗo hay intégré hatta o kontina e naamu makko ngun, religion makko on, anndi. Mais ça suffit comme Sa ari e pays, honno etto taw entoga, parce que ko ɗum ɓe nata, sa ari taw, etto taw annda honno waawa taw premier choix honno haala kan. Anndi min ko mi innata fulɓe ɓen, par exemple, ɓen ɓurɓe marde moyen jawdi. Ɓe naada ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ka lekkolji wona ka ɓe ministre ɓe, ɓe laamiiɓe naadata ɓiɓɓe mum ɓen ɗon lekkol. A faami ka? Anndi si ɓe naadi ɓe jooni lekkol e nder ɗin ekkolji ɗon, ɓe njanɗida e ɓen ministre ɓe. Ɓe njanɗida e ɓen laamotooɓe leydi Porto ɗo. Si ɓe njanɗidi jooni no e ɓen ɗon, ɓe waaway arrange ko kadi fii ñande goo ɓen ɗon si ɓe faala laamoyagol la Guinée. Parce que ce qui s'est passé avec Alpha Condé. Alpha Condé ko ɗo njanɗi, ko ɗo étudie kamɓe maɓɓe haa o woni ami de Sarkozy. A faami ka? Ko ɗum jonni mo pouvoir. Ko ɗum jonni mo pouvoir on. Jooni non ko ɗum non mi inni intégré gongo, c'est très important. Parce que sa heɓi jooni sabu moolanaaɗo, a sigude a waata yaade laamoɗaa la Guinée? Non, ɗum non, c'est ko sabu, ko sabu. A waaway waɗde piiji ɗin teemedere. Sa ndaari Alpha Condé on tigi rike ko o wonno ami, honno, il est copain avec Sarkozy. Sarkozy laamike, ɗa sikkude si mo faalno laamu, na o innayno tun Sarkozy walla no mi laamoro la Guinée? O walla mo, oɗo kadi, par exemple, ɓe yii oɗo no intégré, oɗo no jombe e ɓiɗɗo maɓɓe, no heɓani ɓe ga. Donc oɗo kadi si inni no miɗo faala yaade mi darto fii la Guinée. En plus, vu la situation, vu no won, no, honno, ne Guinéen wonno wuurirde non. Anndi forcé ɓe appuyayno mo ka, ɓe na waaw. Ɓe appuyayno mo. Mais hari ɓe heɓaaki, ɓe heɓaali dartiiɗo. Ɓe heɓaali dartiiɗo. Ko woni enen suusa reedu haa ton. Parce que sa ndaari buy no ɓadii ɓe, mais buy suusa reedu waɗugol ɗin piiji ɗon, ƴettugol risque maɗa. Hara no hulani famille mum, no hulani hoore mum. Yeah. Ko non woni, ko non woni. Sen suusaali reedu de, haray moƴƴa. Et puis suusugol reedu, wonaa innugol yaltugol manifesto de, c'est pas la solution. Manifestation ji ɗin, c'est pas la solution. Mais éduquons nos enfants avec la société actuelle. Intégrons-nous dans la société actuelle. Sen waɗi ɗum ɗon, billahi ñande goo gooto waawata e manque de respect. Non. Non, ko non. Ɗum ɗon, en tout cas, mais bon, bref. Et puis même, no gasa sen neyi ɓiɓɓe men ɓen ɗo, e neydiiɓe maɓɓe ɗo. No gasa ñande, min no gasa ɗo ɓiɗɗo an on ɗo. Ko français, ko français ɓe hannde. No gasa goɗɗo e maɓɓe si inni janngo no faala laamagol la Guinée. No waawi wonde no gasa ara français ɓen ɓe appuya mo. On ne sait pas. E sabu ɗum non tun, ya, ɗum non, ɓay ya, ba ɗum maɓɓe no ko waawa wonde. Français, kamɓe kadi ko ɓe français. Donc, miɗo anndi no gasa ara no, si ɓe jombi, ɓe joƴƴini ɗon, si ɓe inni ñande goo ɓe faala laamoyago, tawi hara ɓe waɗi étude fii muɗum. Hay si ɓe waɗa étude fii mum, parce que Alpha Condé waɗa étude fii muɗum. Non, politique, étude alaa fii affaire politique. Mais voilà, mais situation no woniri ɗo ni wona hannde no wonirnoɗen ɗo ni. No gasa si ɓe inni janngo ɓe faala laamoyago ton, ɓe laamoton. Ko hombo sikkuno Obama laamotono États-Unis? Non, ɗum non kadi ko non woniri. Donc, min ko mi innata ɓiɓɓe men ɓen ɓayɗen mari chance addugo ɓiɓɓe men ɓe leydi Porto. Ne'en ɓe yo ɓe intégro e nder société ji ɗin fop. Mais sen ne'ii ɓe fii culture men on tun, fii leñol men ngo tun, billahi luttay wonde victime e nder la Guinée. Ɓay ko marɗo doole wo ƴettata laamu ngu. Siɗa mari jawdi a mara doole fus ko nafata ma alaa. Ya, ɗum non de. Kono jamaa ngi no concentré tun e ɗaɓɓugol je jawdi. Merci. E wowlugo ɗaɓɓa jawdi, wowlugo ɗaɓɓa jawdi, dénigra siɗɗo mum, waɗa piiji. Moi, je n'en peux plus de tout ça. Billahi, wallahi, tallahi, je n'en peux plus de tout ça. J'en ai marre d'entendre ces gens-là parler de toujours d'une communauté, d'une communauté, d'une communauté. Acciren ni wowlugo au nom des communautés. Wowlen maintenant au nom des Guinéens. Parlons au nom des Guinéens. Ne parlons plus au nom des communautés. Tu vois, les Malinkés, ils n'ont qu'à nous accepter comme on est. Nous aussi, on n'a qu'à accepter les Malinkés comme ils sont, les Soussous, les Forestiers. Acceptons-nous comme on est. Chacun accepte l'ethnie de l'autre, que chacun s'intègre. Pour qu'on puisse avancer. Mais mo kala no ka communauté mum, mo kala ko fii communauté mum, mo kala. Non, kono sa miijitike a tawa e ngon sengo ɗon kadi, Alpha Condé no, ko kanko addi ɗum non. Parce que aranun hari ɗum alaa. Min ko lan anndita fewndo Général Lansana Conté. Affaire ko honno communauté alaa. Yimɓe buy fulɓe no votanayno RPG. So, oti no annduno ɗum, no hewno ter. Ko ko Alpha Condé ari ɗo, ɓe fayda ɗum no fof so changé. Anndi? Oui, parce que les gens, il faut savoir que aussi, hari enen pullo fayda, hiɗen wonirno, hari en ɗuuɗaano Conakry. Depuis guerre on waɗi Guéguédou, ko ɗon conflit ji ɗin fuɗɗi hakkunde men enen e hedditiiɓe ɓen. Parce que ko ɗon iwɗen ka Fuutaaji to, ko ɗon iwɗen Guéguédou ɗin, honno, ɗin seraaji ɗon fof arɗen Conakry. Conakry non hari ko Soso E Maninka ɓurno ɗuuɗude ton fayda. Surtout Soso. Parce que fefe no buy doguno yaari Gambie, Sarlon, Sénégal. Voilà. Ko après Mais buy artirno Conakry. Buy artirno Conakry. Buy artirno Conakry. Lansana Conté le laami, kon suma buy arti. Voilà. Kon suma kadi pullo fuɗɗi avancugol Lagine minnata. Voilà, ko on saa'i ɗon kadi. Mais ko on saa'i ɗon kadi conflit ji ɗin fuɗɗi nawlendi ndin. A faami, problème ji ɗin fuɗɗi. Donc mo kala hara no méfier mo e mo kala. Mo kala, ko ɗum ɗon, ɗin piiji ɗon non duwaɗen ittude hannde kadi ka hoore men. Min ka Colonel Doumbouya waɗi ɗum ɗo, hannde kadi mi miijantaako Maninkaajo huunde bonde. Min, voilà, parce que na, bon, piiji ɗin no serti. Mais en tout cas, changen quand même mentalité, ndaaren no avancer-ren. C'est l'essentiel. Non. A anndi ɗo, yimɓe buy no ɗo, anndo ɗo, piiji buy no ɗo, buy sikkay ko affaire ko communauté. Anndi o clan Alpha Condé ɗo, c'était pas une, c'est des Maninké seulement. Ɲama e ngo fof no anndi ko woni ton ko. Sosoɓe no ton, Fulɓe no ton, Maninka no ton, yimɓe ɓe fof no ton. So, ko ɗum noon, kono essentiel on, yo ɓe geri taw, ɓe itta o clan wonɗo ɗo taw. Anndi. Non, ɗum ɗon ɓe ittay, ɗum ɗon ɓe ittay. Min ma ɗum ɗon ɓe ittay, ɗum ɗon ka woniri ɗo ni. Alpha Condé o iwi déjà ka pouvoir, hein. Ya, ko watta o, ko watta. Hay si ko Maninkaajo laami hannde. Voilà. Ma hay si ko Sosojo, forestier-jo ma ɗuma. Voilà. Yo on tigi jogi to Guinée on fof égalité. Merci. Anndi. Merci. Que ça soit qui. Égalité. So, c'est l'essentiel. Ɗon min fayda ɓurli wonugol important e di ko heddi ko. Anndi. Hara mo kala no jogiti droit mum on, mo kala no waawi waɗde kala ko ɗum anni. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi on. Hara wonaa innugol ɓee ɗo waɗa ɓee ɗo dow, waɗa ɓee ɗa ley. Anndi. Ko ɗum woni addugol o tension Lagine. Exactement. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude quoi. Donc mo kala wona ka place mum. Mais en tout cas, min mi sikki piiji ɗin changé. Ko soit ɓe jonnita laamu ngu El Hadji Cellou Dalein. Ya, ɗum non, ko ɗum ɗon non. Normalement, si ɓe miiji ɗum annike ɗum non, ko ɗum non tun woni solution. Min mi sikki ɓe jonnitay mo laamu ngu, hein. Il n'a pas parlé encore. Yo Allah waɗu ɗum, yo Allah waɗu ɗum. Min, en tout cas, mi sikki ɓe jonnitay mo laamu ngu. Min mi sikki de, Alhaji Cellou Dalein hettay laamu ngu. Ko goo ɓe waɗa ɗum ɗon, ma ɗum ɓe organisa nouveau élection. Oui, mais avec qui? C'est qui? Ko hombo wawata présentagol? Colonel Doumbouya? Ya. Ko ɗum ɗon non. Ko soit, en tout cas, ko ɗum ɗon, ko soit ɓe jonnita mo. Mais si hawri hara no gasara kadi ko paix ɓe faala, no gasara ɓe jonnitay mo laamu ngun pour que tout le monde soit tranquille. Hannde min ko mi yiɗo affaire Alpha, honno RPG Alpha Condé. Alpha Condé, kanko himo hikkini hoore makko yeeso ɓuri hay RPG on. Parce que hara no ko yimɓe ɓen inna himo waawi politique mo ɗuman ni. Hara no ko honno ko joginooɗo hakkil tigi tigi tigi. Ka honno ka deuxième makko mandat lannuno ɗon, haray no formino goɗɗo fii yo RPG avance wawa. A faami, fii yo parti on avance. Anndi, hay si ko goɗɗo goo arno présenté, hay si ɓe wujjuno élection ji ɗin. No waawi wonde ɗon tension o attataano wano fen ɗo. Innugol o change constitution, o Anndi ko hombo bonni fii Alpha Condé? Ko RPG tigiri bonni fii makko. Ko ɗum non. Ko kamɓe trahis mo. A faami? Ko RPG woni pire ennemi de Alpha Condé. Parce que ɓe fof maɓɓe ɓe ɓadike mo par intérêt. Ko ɗum, ko ɗum. Ɓe fof ɓe utilise Alpha Condé. Min mi sikka Alpha Condé ko bonuɗo haa ton. Mais il a été manipulé par les RPGistes. Et puis kadi ko ɓay himo faala tun laamu tigi tigi. Ɓay en haalindira. Oui, kanko mo faala laamu, ɓeeɗa kadi no faala mbuuɗi. Jooni non ɓeeɗa no waɗi tout possible fii gardugol Alpha Condé fii maɓɓe kamɓe. Ɓay ɓe anndi si ɓe gardi Alpha Condé fii maɓɓe kamɓe, ɓe ñaamay mbuuɗi ko kamɓe fof partageata on jawdi ndin ton. A faami ka? Donc mo kala utilise oya haa jooni ɓe ñaamindiri ton. Tu vois? Donc voilà. Mais moi, ce que j'ai aimé de Colonel Doumbouya, ko honɗum kadi jonni lan confiance. Vraiment no gasa changement waɗa e la Guinée, ko parce que min mi sikki mo mari mentalité Occident seeɗa. Mo jombi debbo portojo. Donc je sais que déjà quand tu as cette mentalité-là, tu peux aimer tout le monde. Anndi kadi hari mo faalno waɗugol o groupe spécial makko, mo faala waɗde groupe on autonome. Anndi, mais ministre de la défense on hari ɓe acceptaali. Voilà. Anndi, parce que honno quelques jours mi yiɗo message ji ɓe windi mo, ɓe inna wondema honno himo jogi e honno immeuble ji buy ni e ni, no waawa wonde, parce que pipi un kadi no waawa wonde affaire politique haray no ton kadi buy. Anndi. Min, en tout cas, hay so laamike min dérangeata lan fewno. Mi weltoto moƴƴa. Tout ce que je veux qu'on soit libre. Mais enen pour le mentalité men on hannde kadi ko jogiɗen ko wonnoɗen miijaade fee Maninka ɓen itten ɗum hannde kadi ka hoore men. C'est tout ce que je veux. Essayons d'avancer, essayons de se réconcilier avec les gens. Min, O situation ɗo e jonno en hakkille moƴƴa non. Min ko ɗum ɗon. Min personnellement, jonnii lan hakkille bus. Mais ko mi faala kadi e jonnu hakkille hedditiiɓe en fof muɗum, e fof meɗen. Kono hatta kadi, min ko mi wata innugol, hatta kadi fulfulɓe ɓen ɓurta wonugol unis. Parce que hannde, Colonel Doumbouya waɗi ɗum ɗo, ko hanno ko Allah anndi ko arata ko watta o. Oɗo no waawi hannde, goɗɗo no waawi mo waɗde o iwa ɗo. Anndi, sifa ko waɗi Alpha Condé waɗi ɗo, no waawi artugo kadi. Tout moment, anndi, jooni yimɓe ɓen. Oui, mais no waawi artude, mais tant qu'on n'est pas intégré, on ne pourra rien changer. Ya, ko ɗum. Ça, je dis, ko ɗum, min combat an, ko juste innugol fulɓe ɓen, il faut s'intégrer. Min lan woni fii ɓurɗum non. 100%. Won ɗo ka woniri. Kala ka woni e leydi ndin, yo eto o intégré o. Anndi. Kono hatta ɗum kadi, innugol hanno on ti kadi ɓurta jogondirgol e ko communauté makko. Bien sûr, bien sûr. Anndi. Bien sûr. Ko ɗum waawi haalugol e mum. C'est important, jonnindirgol juuɗe, ça c'est important. Mais min ko mi innata hannde, yi'i piiji ko woni feƴƴude kon. Hannde si Guinée en fof sonjike, hono, hannde si Guinée sonjike, ko Guinée en fof sonji, na enen tun pullo. Si hannde ɓe yi'i, kamɓe tigi ɓe heɓi hakkille, kamɓe militaire ɓe ɓen, kamɓe wonɓe ɓen ka pouvoir, ɓe fof ɓe heɓi. Kala artoyoowo ka laamu ɗo, mi sikka on tigi waɗay ko Alpha Condé waɗi kon. Non, mi hoolaaki ɗum non, parce que ɓe anndi jooni, parce que anndi ɗum ɗo no hulɓina yimɓe buy, politicien ɓe. Merci. Hulɓinay ɓe. Merci. Parce que sifa on spécial ɗo, sina hara ko aray ɗo eto inna bonna e on spécial ɗum sifa ɗum ɗo. Ɓe waawataa bonnude. Ɓe waawataa parce que ko force spéciale qui est soutenue par l'Union européenne. Donc ɓe waawataa bonnude. Mais hannde ko feƴƴi kon ɗo, min mi sikka lanɗo goo aroya e waɗa ɗum ɗo, parce que mo anndi haray force spéciale no jooɗi e ndii leydi, ko waawata mo empêchude yo waɗu ɗum ɗo. Yeah, yeah. Non, ko non woni. Donc, il faut toujours être unis. Mais dans l'union, soyons tous unis entre nous, tous les Guinéens. Ne soyons pas unis entre communautés seulement. Soyons tous unis. Que les Malinkés, les Soso, les Forestiers changent aussi de mentalité, comme nous les Peuls. On doit tous changer de mentalité et rester unis. Parce que quand tu vois le parti de UFDG, il y a des Malinkés, il y a des Soso, il y a des Forestiers. Aha, ya, ko ɗum non, ko ɗum non, ko ɗum non goy woni, ko ɗum non, ko ɗum waɗi si parti on no jogii yimɓe kadi. Voilà. Ten jaɓu hannde kadi gooto yalta ɗo inna no combattant de communauté muɗum. To communauté mum ko a portugo en hakkunde men enen Guinéen ɓe hedditiiɓe ɓen. Enen tun in waawata innugo ɗo en combattanay woni hoore men, accen hedditiiɓe ɓen kadi. Parce que c'est pas bon. Parce que hannde ko feƴƴi ɗo kon, vraiment, min en tout cas jonnii lan hakkille bus e nder Guinée en kadi. Jonnii lan hakkille e nder Guinée en hedditiiɓe ɓen fof. Hannde sa ndaari koye paykoy, ndaari ko paykoy tun woni yaltude hannde no weddi. Koye paykoy ɗo fof si piiji ɗin changeano sabu Colonel Doumbouya. Ɗa sikude ɓe maayataano ka Méditerranée fii argol ɗo ɗaɓɓa jawdi. Enen pullo hannde en ɗaɓɓay jawdi leydi Porto ɗo haa ronken. A yi'ataa yawɗo darni ton entreprise. Souvent ko fure makko on hootoyta ton. Fure makko on tun hoota, hay so darni ton suudu kadi. Ko fii ko neene gootooɓe makko ɓen heɓa ko wona. A faami? Piiji buy ɗen doit change. Miijitoɗen moƴƴa, ndaaren ko honɗum e honɗum doit ɗen change. Ko honɗum moƴƴani en, ko honɗum woni moƴƴanaa en. Mais ko moƴƴani en kon kadi e taw hara no moƴƴani Guinéen ɓe hedditiiɓe ɓen fof muɗum. Sinon en avancata. Et puis faut s'intégrer. Yiɗen leydi Porto. En choisi, hono en suɓike argo wuura leydi Porto. Accen ɓiɓɓe men ɓen, ɓe njanɗida e ɓee ɓiɓɓe Portooɓe. Ɓe nafoyay en ñande goo. Ya, ɗum non ko non woniri. Ɓe yaha ka l'école ji militaire. Ɓe yaha ka honno, ka ballon ji. Ɓe yaha ɓe waɗa piiji ko ɓe faalaa kon. Kamɓe tigi no ɓe faalaa wuurirde non. Accen ɓe wuurida e ɓee ɓiɓɓe Portooɓe. Ɓe nafoyay on, ɓe nafoyay e ñande goo wona Colonel Doumbouya no nafiri ɗoo nin hannde Guinée fof. Ɗum ko non woniri, ɗum non ko non woniri. Intégration on, ɗum non, non, ko C'est la meilleure des solutions. Pour le changement, c'est la meilleure des solutions. L'intégration, c'est la meilleure des solutions. Mais tant que hiɗa jooɗi ko hakkunde communauté tun, an ko hakkunde communauté tun wuurata, kala ko sensibilisata ko hakkunde communauté, a adday woni haine contre communauté ma on. Ya, ɗum non, kono anndi kadi ko addi ɗum non, a yii ko addi ɗum ɗo kon, ko si sifa au pouvoir Alpha Condé addi ɗum ɗon. So, si Allah Doumbouya ko waɗi ko, mi hooli, lan hooli ɗum non accay. Ni, ɗum ɗo fof c'est fini. Et puis, enen tun kadi en waawataano luttude contre Guinée en fof, wa. Enen pullo tun en waawataano waɗde guerre la Guinée ɗo, lutta contre Guinée en fof, wa. En waawataano ɗum ɗo. En ɓurtayno mayɗo kadi. Anndi ko yimɓe ɓen, ko wonaa fof hormeede innugol luttay contre Guinée, yimɓe buy sikkay ko luttugol contre ethnie ji ɗin fof. C'était juste lutte contre cette clan-là. Oui, mais enen tun waawataano, parce que si armée on no tawtuno Alpha Condé, fus ko waawnoɗen alaa. Non, ɗon ko gere waɗa. Ɗon haray ñaƴƴi confirmino no Alpha Condé qualifié en non. Parce que ça veut dire Alpha Condé qualifié en tant que rebelle. Donc, c'est mooɓi no addu. A tawayno ɗo e ɗum ɗon kadi, waɗu anndu haray, anndi jamaa ingi immototaako tun ɗumanno ɗum. Anndi buy sikkay haray ko immagol tun ara ukko ka frontière ji ɗumanno. A taway sabuuji ɗin kadi hino ton. Anndi, armée on tigi yiyayno ko woni kon ɗumannanagol, annda ko ɓee ɗoo ko woni kon piirangol, ko ɗum ɗoo. Anndi, parce que oo ɗoo no waawi wonde oo ɗoo kadi yii ɗum ɗoo. Anndi, so a yii o immi ko waɗi ɗum ɗoo, no waawi wonde hara o yii ɗum ɗoo kan kadi. Anndi, parce que ɓe annda ko haaluɗo mo haala, ɓe sutti ko woni kon feewi weƴƴugol. Anndi, so no waawi wonde hara o inna ɓe inna jooni yo ɓe waɗu ɗum ɗoo, ɗoo yo goɗɗum ngo aru. Parce que si goɗɗum ngo ari, hara no communauté immino ari, ma hara ko yimɓe ɓen tun immino ari attaque gouvernement man son, anndi, ça va être chaotique on suma. So, go, Donc, ko fof wonno perdant, ɗon ko Guinée fof, ɗon ko borde kadi fe. Mais de toutes les façons, non, non, de toutes les façons, France hari continue waɗugol ɗi piiji ɗo. Parce que min mi yewtida e yimɓe, voilà, annduɓe piiji buy ɗo, mi yewtida e. Donc, ɗum waɗi min hay mi acciti hay fiyo politique. Parce que miɗo anndi ko neeɓi juutude wo. Moi-même, e ñande élection ji ɗin, parce que ɗum ɗo fof on tigi harno annduno. Mi jonnuno Alpha Condé un an ka pouvoir makko. Min e Français ɓen ɓe imminay mo. C'était en cours, mais ko woni hari ɓe waawata no waɗirde ni nani. Non, France, so a ɓe honno, ɓe fanki, so a France fof fanki ɓe, gila o laami ɓe haalaali e fus, ɓe innaali wuy ma, non. Anndu, quelque chose, ça vient, anndi. Non, ɗum naare ɓe préparé. Et puis ko ambassade on kadi rendre visite ɗo El Hadji Cellou Dalein. Ko ɗo, je me suis dit, ils sont en train de faire quelque chose. Anndi, honno, wona maire Alhaji Cellou Dalein souvent inna le combat continue. Le combat continue. Anndi piiji ko ton, wona piiji ɗin fof wawlete. An siɗa anndi kon a fankay ton innan. C'est ça. Non, min miɗo annduno ɗo, non, mais ko woni hari min mi wolta, parce que min tigi mi fanno ka wolde ɗin piiji ɗon ka vidéo ji an. Mais miɗo anndi hari mi yewtidino e yimɓe ga, miɗo annduno ɗum ɗo fof harno préparade. Donc, c'était pas vraiment une surprise pour tout le monde. Mais ko mi inni, tant que, min mi innayno souvent, tant que Guinéenɓe ɓen taw dartaaki, ɓeeɗa ɓe jokkitata ɓaawo ton. Faut que taw ɓe heɓa goɗɗo de confiance mo ɓe waawata iwtirde ɓaawo mum. A yii hannde ɗo ɓe heɓi goɗɗo confiance, na hari ɓe, na ɓe suteni mo. Ko ɗum, kono, militaire français ɓe no ɓaawo ton. Ɓe ɓaawo. A yii ko RPG woni, RPG ɓe woni haalugol kon, wo, on a vendu la France, la Guinée. On s'en fiche. Soyons même colonisés par la France. Moi, je m'en fous de ça. Ça va nous sortir de la merde. Ah, ɗum non ɗo hino ɓuri wonugol e hoore dictature kadi hara. Min hay si El Hadji Cellou Dalein laamike, yo ɓe accu ɓe gollida e Français ɓen. Yo ɓe gollude e Français ɓen. Ko ɗum. Parce que Sénégal no golludude e Français ɓen, Côte d'Ivoire no golludude e Français ɓen, leydi maɓɓe ndi no avancude. No avancude. Sénégal, ayi, ayi. Jooni, il est temps enen kadi en gollude e Français ɓen. Accen. Anndi fof sikka e Français ɓen ko bonuɓe, ko bonuɓe. C'est vrai, no woodi bonuɓe, mais na fof boni. Mo kala intérêt fof wonirɗa ɗaɓɓugol. Anndi ko honno ko win-win quoi. Mo kala gagnant, gagnant-ɗa e am, mi gagnant e hoore ma. C'est ça. Ɗum non ko non. Non, et puis, je vais te dire quelque chose. Hani hiɗen colonisa, mais ko enen Guinée woni annda. Ɗum non accata, yimɓe ɓe woni hiɗen colonisa. Ɓe jonni en indépendance, mais sur contrôle des Français. Non, ɗum non, ɗum non. Asi ɓe waɗayno ko ɓe waɗi ɗo kon, si awrinara ɓe wonaka contrôle. Sa ndaari ɗo souvent, et puis hay El Hadji Cellou Dalein, janngo si ɓe laamoyike, ɓe waɗata ko Alpha Condé waɗi kon. Parce que kamɓe tigi hara ɓe anndi Français ɓe no ɓaawo maɓɓe. Ya, ɗum non ko non. Ɗum non ko. Ils sont sous contrôle de notre pays. Oh, hiɓe inna ɗo e hanno en doit acceptugol France ɗum anno en. Ko mo jogii aéroport men on? On doit accepter que la France nous aide à gouverner la Guinée. Parce que si ɓe wallitike jooni portooɓe ɓen, ɓe immoto ɗo, ɓe yaha ton. Min miɗo annduno honno, min adduɗo lan ɗo on, ko kanko darnayno ɗi ponji ka, honno ka caangolji, a faami? Ponji njanɗuɗi ɗin, wona honno, wona ka Boxiko woni to, honno de. Tu vois, o ɗuma barrage ji ɗin, barrage ji ɗin. Ko kanko waɗayno ɗum ɗon fof muɗum. A faami? Min miɗo anndi Français ɓen sa honno Lansana Conté. Hari ɓe heewi Lagine, hari ɓe gollude Lagine, hari sa yiino piiji maɓɓe ɗi a tawayno no foti hano, hari ɓe gollude. Mais ila Alpha Condé laami, piiji ɗin change. Ko ɗum? Ko Chinois ɓen, ko Chinois ɓe ɓen jooni woni arde ñaama en ton. Honno, Turquie ɓe ɓen. Ko ɓen duwa Français ɓen ɓe ara ɓe wallito en. Français ɓen, on doit accepter que la France nous aide, que la France nous colonise même. On doit accepter ça. Ɗum ɗo mi fenanta on de, comme le Sénégal, comme le Côte d'Ivoire, sinon on va jamais avancer. Hakkunde men tun en avancata parce que en yiɗindira fayda. Comment tu veux? En waawata yewtude faamondira e huunde ko anndude négociation, ko anndude wo ko trahison, ko anndude wo mo kala ko haaju mum jokki. Affaire corruption ni en. Les Chinois et les Arabes, les Chinois et les Arabes ont fini de plier la Guinée aujourd'hui. C'est eux qui sont en train de détruire la Guinée. Non, non, quand même. E Alpha Condé, tant que yiɗa ka kan makko, ko on gooto. Ñande woni, a inni no ɗum ɗo mi wonata, hay ministre ɓe makko ɓen suusata mo contredisude. Ya, ko ɗum. E nder ndi leydi. Ya, ko ɗum. Ɗo en jooɗaade ɗo, añen Français ɓe maa ɗum ɗo. Acceptons que la France nous aide. Moi, je demande que la France nous aide. Tout simplement, que la France même nous colonise. Tout simplement. On est même colonisé déjà par la France. Non, non, on est colonisé ɗum non. Yimɓe men non. Yimɓe alaa acceptugol. Ɓe ari jooɗike ka laamu, yo ɓe gollude e Français ɓen. Ya, ɗum non, ko ɗum non. Ɓe alaa acceptugol. Yimɓe ɓen sikka e ni e ni. Annda ko France jogiti pays ji buy e francophone ɗo. Yo ɓe signude e maɓɓe contrat ji fii leydi ndin ton, yo ɓe signude e maɓɓe. Kamɓe e Américain ɓe ɓen, non pas les autres, hein. Voilà, Chinois ɓen ɓe to, yo ɓe dégage ɓen, ɓe fof maɓɓe ɓe itta ɓe ɗon. Ɓe signida e Français ɓen e Américain ɓe ɓen si ɓe faala. Ya, ko ɗum. Ayi o attaque ɗo, o nannguɗo Alpha Condé ɗo, c'est honno, il était formé par les Français et par les Américains. Est-ce que hannde no harano ko Chinois ɓen formuno mo ma ɗum honno ɓe Russe ɓe? Haray no himo ɓaawo Alpha Condé. Anndi? Ko ɗum. Wona ɓe militaire. Et puis Alpha Condé trahisi colonel ɓe wonɓe ɓe la Guinée ton fof ka. Ya, woɓɓe ɗum no, ya. Woɓɓe chef ɓe gono ton, o wari ɓen ɗon, parce que mo sikkude ko ɓen ɗon liɓaynoo mo. Ɗo e ɓe o wari ɓen ɗon taw. O wari ɓe, ya, ko ɗum. O anndaano oo ɗo iwɗo France ɗo, formaaɗo par les Américains. Formaaɗo par honno? Par les Français. Ya. A sikkude c'est pour rien ɓe ƴetti oo ɗo ɓe naɓi mo formation américain ɓe ɓen. C'est pas pour Hiɓe anndi, hiɓe golmo. Ils l'ont amené l'entraîner. Hiɓe anndi, hiɓe anndi ɗum no. Ah, vraiment, Jaaja, merci beaucoup. Nani, ɗum on yewtere nden haray courage tous les combats. Non, ko yo yaafo, si mi mettinani on, ko yo yaafo. Mais ko fii en change mentalité, intégro ɗen kadi de plus. Min ko ɗum mi faalaa fii meɗen. Ya, ya, ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon jam no doit intégrer. Ñaawugo Porto, si Porto, si Français alaa. Min, personnellement, je suis la plus heureuse aujourd'hui. Ko Français ɓen ko ɓe waɗi ɗo kon. Ya. Ɓe wetti parce que condamné ɗo, min e ɓiɓɓe am ɓe, mi suusataano yawgo la Guinée. Hikka mi faanno yawde la Guinée. Non, vraiment. Ni miɗo faano. An tun, yimɓe buy ɗo, yimɓe buy ɗo. Yimɓe buy ɗo no faala. Mi suusata. Mais hannde France libéri lan. Hannde France permiti lan yo mi yaw ka meɗen. Vraiment, vraiment. Et Dis la vérité, han in duwaaka añude ɓe Français ɓe jooɗoɗen enen pullo bonnen innde maɓɓe. Ño'en. Français. Ça se fait pas. Non, non, non. Parce que hannde ndaar ɗo ko ɓe waɗani en kon hannde. Ya, ɗum non ko no. Ɓe remercier. Anndi kon waɗe, waɗa ɓe vidéo ji ɓe fof yo ɓe remercie la France, ɓe encourage la France kadi. Ye gollude laamotooɗo wo la Guinée. Kono ɗo jama wingi no duwa habbagol haa anndi ɗo, e fogoy no anndi France no ɓaawo affaire on. Kono ɗo c'est pas officiel quand même. Anndi. So anndi ɗo ko habbagol tawa annda ko honno ɗum woni waɗde. Lan hooli ko honno ko neeɓi ma juuti o France, honno présentoto. Yimɓe ɓen annda ko ɗon. Kono ɗo jama ngi no anndi tigi kono mo kala faalaaka haalde ɗum no, faalaaka acceptugol ɗum no. Anndi. So, ko ɗum ɗo tentini o po affaire politique en sokaaɓe ɓen fof no ɗo acciteteede. Anndi. Ɗum no fof no ɗo acciteede. Ɓen non kadi libération. Min ko sifa ɓen mi ɓuri weltanagol hannde. Yimɓe no accusa piiji fenaandeeji soka tun fii no haali goonga. C'est ça, min mi waɗa kadi fii ɗum ɗon. Cet après-midi, yo ɓe libéru prisonnier ɓe ɓen. Donc, yo ɓe libéru ɓe. Vraiment, vraiment. Dès maintenant, il faut libérer les prisonniers. Vraiment, ils méritent cette Yeah, parce que libération. Non, non, parce Ah, parce que ɓe prisonnier ɓe, ko kamɓe Alpha Condé jogino problème. Alpha Condé, il n'est plus au pouvoir. Hannde, hannde, ɓe waawi accitugol ɓen non, ɓe waɗa C'est une question de temps, mais ils seront libérés. Il faut d'abord, ils ont une réunion aujourd'hui avec tous les ministres de Alpha Condé là. Donc, ils avaient dit, hein, Ouais, à 11 heures. On doit se présenter. À 11 heures, non? Hein? Oui, oui. Ouais. Donc, ils avaient une réunion aujourd'hui. Et je pense qu'ils vont libérer tous les prisonniers déjà. Ça, c'est déjà une bonne chose. Et puis, mi sikki, min en tout cas, ka hakkille am, mi sikki ɓe jonnitay laamu ngon El Hadji Cellou Dalein. Non, vraiment, vraiment. Yo Allah waɗu ɗum. Jamaa ngi fof ko ɗum tori. Anndi kadi ɓe waawataano waɗde ɗii ɗoo, hara ɗii piiji ɗoo, hara ɓe faamondiraali e El Hadji Cellou Dalein. Non, non. Ay, so a yii ɓe immini yimɓe buy ka maɓɓe ton ɗee balɗe ɗoo fof, ko parce que hara ɓe faamondirde maɓɓe. Combat, le combat continue. C'est pour cela Alhaji Cellou souvent il parle, le combat continue. Le combat continue, le combat. Yeah. Kamɓe ɓe anndi, min mi sikki ɓe jonnitete laamu ngun quoi. Si ɓe jonnitaama kadi laamu ngun, min ko mi inata yo ɓe continue accord ko ɓe signi kon maa goɗɗum, yo ɓe continue golludugol e Français ɓen. Français ɓen ɓe bonanaali. Yimɓe ɓen ukka, anndi ko yimɓe ɓen ukkoto e ɗuma. Anndi so a heɓi pouvoir, hannde kadi a sikka tu es fini, hara a sikka a heɓi fof. Jooni non yimɓe ara, escroc ɓe ɓen ara ukko e ma, haalna ma haalaaji ni, ni, ɗum ɗon jonna ma bewre, waɗa fayda ko ka faalaaka waɗde. Ko ɗum he kala ko heɓi ɗo anndi. Ko ɗum? Ko ɗum, non, mais mi wata ɗaɓɓutude e ɓeyngu Dumbuya o leerɗo. Ni mo protéger ɓeyngu makko moƴƴa. No, fenɗo on ɗon, no protéger. On non fenɗo, yi jamaa ngi annda hay ka ɓiɗɗo makko woni, maa ka ɗuma makko woni. Elle est protégée actuellement. Mais ɓe laami la Guinée o, si ɓe laamike, mi yahay min gollida. Yeah, Allah waɗu ɗum. Dumbuya yo nooma en tant que ministre des femmes. Yeah. Mi yahay haa to mi naɓana mo cadeau, si Allah jaɓi. Ñande mi yehi la Guinée o, mi yahay haa ka kam maɓɓe to mi naɓana mo cadeau. Vraiment, il est, o golli vraiment, vraiment. O itti ɗo Guinéen ɓe. Ko ɗo non anndata Guinéen ɓe ɓen hari fof no sonjino. Parce que si yimɓe ɓen no weltorno Alpha Condé, hay gooto yaltatataano hankin. Kono a yii hankin ko yalti ɗo. Depuis Kaloum. Kaloum de ka inna toon fayda ko kamɓe wonani mo toon. Kono a yii ko yimɓe ɓen ko yalti ɗon. Ni no ndiya heddiiɗi. So, yimɓe ɓen yalti fof, mo kala no welti. Militaire on tigi yiyay, inna Jaka, yimɓe ɓen fof no wonno contre Jaka o. Amin, mi yewtidi e wonnooɗo golludude Alpha Condé ton. Wonnooɗo ka ɗuma, Sékou Touré ya ton. O innina o kamɓe tigi ɓe suusataano wowlude, a faami kan? Ɓe suusa. Mbuuɗi alaa heɓaade, mais kamɓe tigi ɓe ronki laamu ngun. Mais ko woni tun, ɓe suusataa wowlude, parce que si ɓe wowli, ɓe nanngay ɓen ɗon, ɓe soka ɓe. Wondiran e Allah, wonɗo gollude Sékou Touré ya, mi yewtidi e makko. Non, a suusataa haalde, ko ɗum woni problème o. Mo kamɓe tigi ni, ils sont mal payés, ils arrivent pas à se nourrir. Mais ko woni, ɓe suusataa wowlude, parce que si ɓe wowli, ɓe nanngay ɓe direct, ɓe soka ɓe. Koko ɗum haɗi ɓe wowla. Tout le monde était sous pression. Haɗi asa, gooto suusataano wowlude hay fus. Menen ɓe blogueur ɓe, men suusataano yawde la Guinée. Men suusataano dénoncude piiji ɗi, sabu famille ji ma goɗɗum ngo. Sina blogueur ɓe RPG ɓe, ma blogueur escroc ɓe. Ko ɓen non ɓen wonano yoɓeede, buy e maɓɓe no ton ko yoɓanooɓe 10 000, 20 000, 30 000, 40 000. Ko ɓen yeeyi ɓe dignité muɗum. Hannde ko ɓe woni wullude ka. Yo ɓe wullu ɗo, baaba e maɓɓe arrêtama. Yo ɓe yawno ɓe sooba baaba e maɓɓe ka, ɓay ko gayna e ɓe huunde. C'est la fin pour eux. Ouais, c'est fini. O système ɗo, c'est système ɗo, c'est fini. Système on, c'est fini. Vraiment. C'est fini, le système, c'est terminé. RPG est mort. RPG est mort, enterré. C'est fini. Donc maintenant, on veut une réconciliation, que tout le monde change de mentalité. Anndi kadi a sensibiliser de communauté goo, acca ɗon communauté ma, fuɗɗoro communauté ma. Hannde kadi ten ɗuɗɗin haala ka wona ko wowɗen waɗde ko ɗi manifestation ji jooni, ndaaren la prochaine fois si en woniti victime, si suga ɗi piiji ɗo heɓi en, ko honno waaweten combattirde? Mais ɗo e ɗum ɗo e hannde eɗen mari ɓiɓɓe ɓe 10 ans. Ɓe ɓiɓɓe ɗo jooni, si en waɗi ɓe jooni ka nder armée, a faami? E nder piiji bus ɓe intégré ke leydi Porto ɗo. Ɗa sikkude dans 10 ans, ma ɗum dans 20 ans, en wonitoya e victime hara ɓe ɓiɓɓe men kadi no dari. Non, ɗum non kono watta. Ɗum ɗon waɗata. Ɓe mo to ɓe dartano en. Ya. Kono woni. En tout cas, Yalla wallu en fof men. Yalla wallay, Alla wallay. Ko yimɓe ɓen juuli ɗo fof tori Alla ɗumaaji ɗin, anndi jaabike ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo jama ingi habbino, anndi. Ɗum ɗo sanzay ɗum ɗo, quel que ce soit. Wonno juulde toro Alla, hay mani kaɓɓe hari ɓe sonji. Hay sosoɓe ɓen. Ko non mi woni. Woni gooto sustaano wowlude. Sustaano wowlugol. Et puis kamɓe mani kaɓɓe hari ɓe ɓaawo Alpha Condé. Mais kamɓe tigi ɓe suusataano wowlude. Parce que si ɓe wowlino famiiji maɓɓe ɗin no anndaa ko honto woni, ɓe waawano nanngude on tigi. No anndaa, ya. Ko ɗum waɗi kadi ɓe suusataano. Ko ɗum. E honno, et puis kadi en tant que ɗuma ɗo gouvernement, ɗa waawi faɗugol yimɓe ɓen fof salaire, sina militaire on. Si militaire on ñaanata, ɓe ɓen no ari fii honno salaire ji maɓɓe ɗin. Anndi gouvernement on alaa mbuuɗi, kono ɓe yoɓirta gouvernement, honno militaire. Anndi le si militaire a jonni ko goɗɗo finkaari, a jonnaali mo ko o, honno ko o ñaama, o ƴettay finkaari o darano mo. Oya waɗɗo militaire yaaga makko nga fof leydi Porto ɗo. Wonanooɗo yoɓeede dans les 5000 euros. A faami, par mois, et plus que ça, même avec tous les intérêts. Logement fof gratuit, ɗin piiji ɗo fof muɗo. O yaaka leydi makko, o yiya ɓe frère ɓe makko. Wonaa ɓe yoɓe 200 euros. 100 euros, 200 euros. On a quoi? Hay ɓiɗɗo am dépense hay ɓuri ɗum ɗon par jour. Hein? Vous payez 200 euros, 100 euros même, 100 euros, 200 euros, 300 euros. Alors que et puis, 5000 et quelques. Un bon cœur. Et puis,